A ni nyɛ ti ni ʒi tab shɛli ŋɔ maa, a nyɛ n daŋ yi n ta. Ka awanim kan kani maa di gola saha bihi ŋɔ hawa daba kaman di bi lahi paai ma shee n-kuwa. Garinga, dimbɔŋɔ zuɣu ka a yɛn ku ma. A yurilim be n suhu ni pam ni ni niŋ binshɛɣu zaŋ ti a maa. Garinga m-bɔrimi ni a teei ka tɛhi tɛhi waɣila. Yi ni daa nyɛ bihi, a tuzo daa be dundɔŋ ŋɔ ni, a zuɣu nyɛla sani n-daa kuli bala a zima, ka a ku a zima n-di a zuma nyɛvili dundɔŋ ŋɔ ni. Miriya ko n-daa beni, a ba daa kani. A ba n-daa ti kana, n daa yɛn nyɛ bia maa n-ku o maŋa ka nyin ku o, a yurilim daa be n suhu ni. Di niri daa chɛ ka bɛ baŋ ni nyini n-ku bia maa, bɛ daa naan ku a ni na nyɛ zaɣ bili maa. Garinga ka taali bɔ kaman ku tuma ka a ku tooi chɛ m-pa. Ma! A diri saha pam, ka daa kpiri zuɣu ka a mali a maŋ wolisi gari shɛm maa. Kpima. Garinga ka kpim zuɣu. Ma! Saha ka saha ta, di zuɣu di tu ni n ku a. Garinga tiɛri ni mani n-nyɛ m ma so ŋun dɔɣ a m-mɔɣisa bihili hal ka a ti lɛbi daadam. M maŋmaŋ bi lan zɔri nambɔɣu. Ku lihi maa babihi ŋɔ, a yɛn baŋ ni didɔɣiligu mali wahala. Lihi maa babihi ŋɔ maa, a ni ku pii baa ŋɔ na ka o ti dɔɣi bahi ŋɔ bia ŋɔ sɔŋ yili ŋɔ ka niŋdi nambɔ shɛli. Di kɔŋko hal a bi mi ni bia dɔɣibu to, amaa baa maa ni daa yɛn dɔɣi ka a nya o maa, a ni baŋ ni bia dɔɣibu to. Di zuɣu zuɣu maa doma la Naawuni zuɣu ka chɛ. Ma! Kai! Ka daa kpimi ka a fabila shɛm maa. Di pala kpibu ka n fabila la. Ni yɛli ŋɔ maa, nyin gba zaa lihirimi. Wai! La ilaha illallah! Nyama garinga! Wai! Garinga! Wai! Ya tɔri bɔmbɔ! Garinga! Ni nyɛ shɛm ŋɔ, ni moo mali bɛ a sahi. Wai! Subhanallah! Garinga! A sani lebu ŋɔ bee ni moo? Wai! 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 Ŋun yɛn fa ma. Ni nyɛ shɛm ŋɔ, ni moo m-bala. Garinga! A tuma m-bɔŋɔ. Wai! Ya ŋɔ nima. Wai! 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 Famiya. Subhanallah! Zɔri! Ah! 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 What? M ba wula yi nyɛ yi ni bɛba biɛri shɛli tiŋgbani ŋɔ ni maa, yi bɔri ni yi chilim ma mi n-zaŋ ma leei na chɔɣiŋgu. M mi ku deei li so, mi ku deei li daŋ. Daliri m ba Kukoona ni daa ku zaŋ o politi ŋɔ yɛtɔɣa kpɛna kpe yi puuni, ka n ku kɔŋ ni n nyɛ ninvuɣ so ŋun chaŋ ti kabi m ba Kukoona politi ŋɔ. A ni ŋɔ yi mali ma. Naa ti nyɛla yɛtɔɣ shɛŋa bɛ di ku kana maa, nam ŋɔ ŋuna zaŋ bahi n-ku nyɛ li. Ka wula ka ŋɔ? Yɛlimi tiŋ naa ni di yɛtɔɣa yi ti kana ka ku nyɛ ŋ-ŋɔ maa, o ku chɛ li. Lala ka yaannim maa daa ku gbibi a. Bɛ ni daa gbibi li lala maa, bɛ daa niŋdimi ka di mali soochi. Amaa ŋun maa ŋuna, yi di lan chɛmi ka di yo kalo. Naa, di ni nyɛ naa maa. Ka di pa ni nyini ka bɛ tum taai ŋɔ, ŋun ka bɛ ni tum taai ŋɔ. Ka kai ti chaŋ o gbunni ni chɔɣibu ŋɔ, to di lan chɛli ka lala din pahi. Eeh, di lan chɛli ka di pahi. Wula? O n ku tooi nyɛ yɛla m-pala o yɛla n-kana maa naa. Wula? A yɛn yɛli kpambali ni o yɛli ni a ti ma. O sariki fam ma bahi. Ni wula? Ni wula? O o o o o sariki fam ma mi. O Ba wula n ku tooi nya. Ni wula? Ni wula? M ba wula na. Na. O o ni yiŋa gariŋga. O ti mi wa. O di kpi badiri so o kuli o ma. O. Garinga la wula. O kuo ma. O kuo ma. Ma n ti la ko ko kena. Kuna n pa na ko o muno ma be ndo la. Sɛ tiɲɛ tɔgɔ ma sugu ɲɛ tɛ o dina ne wo ne. O ko o ko ko na su ko. Foma. Foma. Bada. Na. A da kalma. Na. O mala lafi. What? Sachi, n ku to yen lo mala lafi. Do ba yɛlɛma na n bɛ mi o ba mi ya. Mi ni ɲɛ sɛm na. What? Dabiɛn ba. Den den no koyo tumla tumu ŋɔ maa ka bi o hankali puuni yɛltɔɣa ŋɔ di kpari wumbu. Yɛlɛma ne. Ni ɲɛ dɔrɔn n bɛ yɛlɛ sɔrɔ. Tana wa kuma bala ko kuma. Wa kun kuwa shaba ti tete mbara. Sona ni ku tinya. Kani ku tinya ba. Sona ni wula. Wa kuma bala ko kuma. Sona ni ku tinya. Won won nangbare won nangbare wo won ko chenda du kuma bala ko kuma. Sona chaka wa. Na yɛltɔɣa. Wɔn. Chaka wa. Tana Niri ye si ku ko suwa n kuho ma n kuo. Ka yɛli ŋɔ kuma bala ko kuo. Alaafee yɛltɔɣa bɔ. Sona nyama. Tana Mira. ŋun bi ma o ni biɛra bɛ shɛb shɛli bɛ nɔ. Na. Ee kom ku mi yoli na na zaŋla a nu tim kom maa puuni ka di miigi. Na sa la na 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 mi yɛ na na Na. na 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 ba na ka ba ka. Di saɣaya. Amaa yɛltɔɣa shɛŋa yi kanna ka ti zaŋdi sunzuɣu ni ninsalisili n kpɛri dini n bɔri ni n yɛliya kipa. Na. Yɛn po gbandi ŋɔ ka bi labisi. Yɛltɔɣa kam kpɛri na zɔŋ ŋɔ ni ka ti maadili ka chɛri shɛŋa ka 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 ti ka zaŋdi ninsalisili n kpɛri shɛŋa ni ka bi maandili zaa. To amaa nyɛ ŋɔ maa garingi yɛltɔɣa ŋɔ di ŋuna n bɛ yɛn chɛli ka di bahi yoli. De bie. Yɛn dolimi De bie. hali ti nyɛ di paashee ka n ku ʒi gbandi ŋɔ zuɣu ka niri ku zaŋ suwa n kuhi o ma n ku o Ka. yɛltɔɣa biɛɣu saha n bala Din bie saa ka kuna. shiri ku yɛn chɛli ni di chaŋ ka bi ti boli ma naboo Tingbani ŋɔ maa ko nabuni ka bi yɛn boli la chɔa Tana so ka bɔhi tana tana n suhuri doli na so na to n suhuri doli mi ni nyini su yiŋɔ ka ti biɛni maa amaa maa ni yɛla kam ŋɔ maa ŋɔ karili labi ma bi tɛri na to maa lɛ. Anye bima ni kuoma. Anye bima ni kuoma ka bi kana ti zaŋ sɔŋ tiŋ na ka yaa noli n yɛ yɛltɔɣa shɛli a yɛli maa o kuoma biɛɣu ŋɔ sɔŋ kuo ba dali wa ma ni mali yɛltɔɣa shɛli. Ka yaaya Ŋuni o kuo ba ni o kuo ba ni yaaya. dini bi nyɛma bi nyɛma so na so na Tana yɛlɛ fi yɛlɛ n ma. yɛ ŋuni nyin ka dini ka yɛlɛ O kaɣari ba pam o kuo ma ka ŋɔ bɛ yɛltɔɣa yaa yɛlɛ. so na wai Sona mi ni din bie saa ka bia maa niŋ maa. sona o ye pa yɛltɔɣa na na tooli din lele nyɛ yɛltɔɣa. nyɛma Tana Tingbani ŋɔ maa ko ye saɣim maa. a nyɛ gbandi shɛli ni po ŋɔ maa ni ʒi gbandi shɛli zuɣu Na. ni po ni pɔri shɛli ni po ŋɔ maa Na. gbandi ŋɔ maa shee ka malli Na. shee ka malli Na. ti yi maani shɛŋa ka kpɛri li zaŋdi deei sunsuɣu n kpɛri di maa ŋɔ maa ŋuna pa di tana maa din chaŋ yɛlɛ ma yaa. De bie. Bira nyɛ bini niŋ kɔbiligi la ara bɛ na mali. din ka yɛla maa yɛli yi pun kpɛri na ka yiri ka bi maani viɛnyɛla la ŋɔ maa ŋuna ŋɔ maa ŋuna so na di zuɣu a ni jɛli yɛltɔɣa shɛli maa miri ka a ti lahi wusili yɛma din ka daa pun din ka pun yɛla yɛli maani ka bi maani viɛnyɛla la ŋɔ maa ŋuna di pala din yɛn zaŋ soli chɔa ka bɔhi Ai. Ma. Aw mi to sheri be tan pun mo ne gana ma. Ma. Ni garinga kuo ma. Ni wula kuo ma. Garinga. Garinga. Wula garinga. Eh. No twa kuo ma sɔŋ ni maa ni. Ne bi kuo ma ni o ko kuo. Garinga. Wula garinga ma. Garinga n ku kuo ma. Noo ma ŋɔ ni ku di o wahala shɛli ŋɔ. Garinga ni ku nyɛ bia. Eh? Garinga ni ku nyɛ bia. Naɣila a nyɛla dɔri chahi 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 shɛli din gbaar o. Nyama, gbaŋkɔɣu daa ti gbaag o. Wumma. Piɛ yini n-daa ti chɛ. Ee, din mali o. Wumma maa din mali o. O poog o nuu gba. O kum o. N ba yino kum o ŋɔ maa, n ma maa ni, o yino kum o ŋɔ maa, ni kuwa ka a bi, ni ku kuwa zuŋɔ zaa. N ku ŋuni? N kuma. O bɔhi bɔhigu. Mo gba zaa bi, o gba zaa bia bala ka o ku o maa. A ni daa ti a bi taai yu shɛli booni a bari pani maa, lala yuli maa n-yɛn jɛra mi. Lala yuli maa ŋun chɛ ka bɛ boond o ni tooi yɛli li. Bɛ yɛtɔɣa ŋɔ maa ŋuni ya? Yi nuu ka di puuni, yihi ya yi nuu ka chɛ lala yɛtɔɣa maa. Man ŋun ku o bɛ o, o ma ka o ku o bɛ ka la. Di jɛjɛ m-bala, di naa m-ma, m bi lahi bɔri di yɛtɔɣ shɛli. Din ka o bɔhi a ni o yi ku a, o yi ku a, di niŋ a nyaɣisim. N ku ba kaman wula? Lihim o ma maa ni di o wahala shɛm. Di bi nyɛ ya, di bi nyɛ ya, di bi nyɛ ya, di bi nyɛ ya. Nyama, zaŋ jiŋlaa ti ma na. Yi ku tɔɣisi yɛtɔɣ shɛŋa din dee din nyɛ din zaŋ li zaŋ jiŋlaa ti ma na. Ninkurigu n-nyɛ afa. Eei, m bi bɔri ninkurigu yɛtɔɣa. Ninkurigu n-nyɛ afa. Yaa zaŋ jiŋlaa ti ma na. Ka zaŋ bɛ lihi biŋkɔbigu maa chaŋ Nyama, o ti jiŋlaa wum maa n-ʒiya maa ha, chaŋ ti kpuɣi taai baaba na. Ba Naawuni zuɣu, a yɛla ŋɔ maa ka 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 ka. Ninkurigu n-nyɛ a o. Ŋɔ mi yɛtɔɣ shɛli n-nyɛ li. Ɛhɛn, ninkurigu n-nyɛ afa. Ka bia wum yɛtɔɣa ka kana ti tɔɣisira, o ni bɔhim ni di nyɛla nyin o yi ku a, di niŋ a nyaɣisim maa. Kai, chɛli, di mi di fiila shɛŋa din nyɛ Ti wumya. O ku o di na m-ma. Ŋun da pali maa ŋun da m bi di o wahala pam. Wahala bɔ kam m bi di o zuɣu ka o ti kuri ma. Ah! Wai ŋun bɔŋɔ ŋun ku saɣi ku ma. Wai! Oho! Wai! A gba ku lihi mina mina ni di o wahala shɛli ka o ti kuri ma. Ah! Garinga. Garinga. Nyini n tum tuma ya ŋɔ. N po naan wurim pirigi ya ŋɔ dibaayi. Tuma maa ka ŋmali di ku tooi tɔɣisi ti so shee m mina. Ka a naan tom lan yiri nyaaŋa n-ku a ma. Owa! Hali a ni ku a ma zuɣu, ti ya ŋɔ tiŋgbani ŋɔ di pirigimi ʒi buyi. Shɛba ni ti ku ma, shɛba ni bi chɛla, shɛba naan tum shɛm maa ni di viɛla, ka shɛba mi ni tuma maa bi viɛla. Nyini! Hal di di nya ma ni, ma naai ni bɛ ku ma. Amaa tum tuun shɛli maa, n ku tooi gbibi li n zo yuli maa zuɣu ni. A ku niŋ a barika. A bi ŋmani m bia nyini, amaa ka o ku di wahala n-dan a puli chirili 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 dibaawoi ka ti dɔɣi ka a ni ʒiya ŋɔ. Ka o kpibu ti nyɛla nyini n-kur o. Eh? Tuma m-bala ka a tum. A zaa m-bala, a ku niŋ a barika. Nyam ni nya ka o lihiri ma shɛm, ka o wuhi a. Man ka a ni ti wa? Ni yɛltɔɣa ŋmanila soosi Dunia bɔhiri ka ti be ŋɔ. Dunia alichioma. Wa Dunia alichioma m-paai tɔŋ maa, dunia alichioma. A bɔhi ma m-bɔ n-chɛ a bɔhi la. O chaŋgɔna a bɔhi yɛli, bɔ m-bala? Dunia bɔ bala. Ʒiɛmani ti shiri kuli paai ti ka paɣa tiɣi puli. Chiri muni awoi n-dɔɣi bia ka ŋun ti ka o tɔbu ni yɛn ŋme so ka o ma maa ka o tɔbu ti ŋmɛra n-kuli kuhi kubu to o ma dɔɣiri ka o ku ŋɔ maa Dagbaŋ mi yɛli ni nir yi zaŋ sua kuhi o maŋa ka ŋ o ka naa sani a bi zo o yi kuhi nyini sutɔɣu ni ka o zaŋ su maa. O ni ku o ma dɔɣiri ŋɔ maa, o ni nya vuhirigu kam, nyɛvililan kam yɛn di o nyɛvili, di yɛn tɛhiri o mi. To dini n-gbaai ma dabiɛm ka m bɔhi ya dunia bɔni ka ti ti be ŋɔ maa, bi shɛba ti ni dɔɣiri ŋɔ maa, yaɣiri yɛn ti di n-gbe. Jangɔna, hey, Jangɔna. N wumda. Jangɔna. Zuŋɔ ʒiɛmani ŋɔ maa yaa. To. Din paai ti ti guri gba shɛli polo ŋɔ maa, a bi lahi mi li. Ti di mi li, shee a bɔhi ti. To, din nyɛ Ee, bia yi ti ku suu ŋɔ maa, ma maa n-kpa. Ah. Inna anzalnahu. Changɔna, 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 zanima. Di dɔɣiri nyaafa o. A bia na mi ŋ-ŋooi suu a zuɣu bala nti ti a paɣa zuɣu. Man bɔhimi ya bi dɔɣiri nya bee pa bi dɔɣiri nya? Ai, gbubi ni yɛla shɛm ŋɔ ti ni gɔrigi ni mi li. A bia na mi ŋ-ŋooi suu a zuɣu bala n-lee wom ma zuɣu. Din nyɛ so zuŋɔ maa biɛɣuni din tooi nyɛ nyini fa. Ɛɛn, ni bɔhi yɛtɔɣ shɛli ŋɔ n-tu ni a labisi chɛvɔna. A bia maa, a bia shɛba a ni dɔɣi ŋɔ maa zaa. Ɛɛ, m bi So na mi n-kuli ŋooi suu. Dim suɣuro, m mi na biɛhigu ni zani tariga. Domi a ni mali tɛha shɛli ŋɔ maa, a yi miri bia ka a miri ma m-bidɔɣiro, o ni ti yɛn tum ma tuun shɛli maa, ŋɔ maa ni soli. Tɔ amaa nyin ŋuna, m bi gbibi a taali, dama a dila a zanaaza saɣim. A ni daa ku chaŋ ti ŋmaai wasiila, ka bihi la doya gindi yiŋɔ, ka a tola firiŋgi niŋ a kpalaŋ ni, ka zɔhi daari yuui ka bihi doya gindi yiŋɔ. Zuŋɔ ka bia ti ku o ma, o ma dɔɣir o, ka bɛ yɛn yɛli li ka nyin ʒila bia maa nyaaŋa. A yi ŋɔ maa gba pun bahila yoli, di zuɣu ka a za ŋun bahi yoli nyaaŋa ŋɔ. Chaŋgɔna, chaŋgɔna, zanima ka n ko n-ʒe bia ŋɔ maa nyaaŋa. Bia ŋɔ maa o ni tum tuun shɛli ŋɔ maa malila ban gba ʒe o nyaaŋa m-pahi zuɣu. A ninvuɣ yo taba, Ai! a ninvuɣ yo ban ka a barika ka Chaŋgɔna, nini. chaŋgɔna, yɛn yɛlim Di ka a dɔɣiri baŋ ya. nyaafa o. Yɛn yɛlim ka a baŋ. Paɣa maa nini ka chɛ ma. M mi na doya ŋɔ maa bi wuhi ni a ni tooi dii zaŋ ma mi niŋ a ni bɔri shɛm. Yɛmani ka n yɛli, yɛmani maa mu ku tooi chɛ ka a. Amaa kɔbi ku mo banda kɔbi ku Ayi, ayi. Niriba maa zuɣu ni. A yɛtɔɣa, yɛtɔɣa bi nyaɣisa. Man yaa yɛn mi na doli A yɛtɔɣa bi nyaɣisi yee. To amaa Dagbamba yɛn ni zuɣu zim viɛri mini boli, di zuɣu ka n yɛra ŋɔ. Ni yɛri yɛtɔɣa shɛli ŋɔ yaa, ka a chɛ li bee ka a chɛ li? Ai, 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 a buɣisi shɛŋa ŋɔ a, Dagbamba yɛn ni giri giri namdi polo. Ai, Polo bi ka n namdi yɛra yaa, ka a Chaɣ ti chɛ li. sɔŋ yɛtɔɣa maa ka n chaŋ n chani. Ka a chɛ li. A sa chaŋ kuyili la? Oi, n sa chaŋ a chaŋ. Dama dama so maa mi ʒi sakama man pahi niŋgbuna sariyo niŋ ma nyɛŋsim. N ba alaafee ka ti kpɛna maa n ba ŋuna di daa niŋ ka tari ka di garingi ku ti ti paɣa ka yi daa pahi ti suɣuro to ka ti doli suɣuro maa gbana ŋɔ dahali barika mi zuɣu ka ti daa doli suɣuro maa to di niŋ daba ayi ka ti bi wum suɣuro maa gbunni ka ti dolisi na ni ti nyɛ nya binshɛɣu din chɛ ka ti bi wum lahibali Naa, ni naa dahali barika nachimba maa ni kpɛna maa Di ni daa niŋ ka tari ka garigi kubu ti zo paɣa naa. Tɔ! Ka bɛ daa zaŋ yɛla maa pala ti paai ya ŋun daa dahi barika la, ka a daa yɛli ba ni bɛ kpuɣi o gba lamya ni a ni lihi di zuɣu naa. Tɔ! Di bi lahi wum yɛtɔɣ shɛli ni ŋun daa daa a bari ŋɔ maa dahila barika la. Ka tiŋgbani ŋɔ maa mahi maa, ka di yi di pala a zuɣu, naa, ŋun ŋɔ tiŋgbani ŋɔ di nyɛla din yɛn duhira bɛ mini galim ŋɔ zuɣu. Di zuɣu bɛ ba ni kani ŋɔ maa, ba mi ka bɛ na mi a ti zaŋ darigi ti ba, ka bɛ gba zaa ku karigi sabili. Naa. M ba wula? Naa. Yɛli m ba. Naa. Ni suɣilo shɛli bɛ ni daa kuli zaŋ, ni jilin shɛli bɛ ni ti deei gbana ŋɔ maa, ni lala suɣilo maa bɛ na ku gbubi li. Domin n ni daa yɛli ya ni lihi di puuni maa, n na kuli be di puuni. Ya ni na kuli be di vihigu puuni. Domin man nam ŋɔ maa, n di li mi ni m maanda ka shɛra. M bi di li ni n saɣinda. M mi bi di li ni n waligiri noya bee ni n wandi noya, dini n-chɛ ka bɛ boli ma shɛrina. Man shɛrimi yɛlimaŋli gariŋ ni tum shɛm maa wa bi mali. To amaa m bi bɔri ni di ti lan nyɛ fitiina. Domin bɛ ni daa pun kana bɛ daa yɛn ni man niŋ ba yɛda ka bɛ gba chaŋ ti ba gariŋga n-ku o ni ka tom ku o ba tarili. Ka yɛli ba, Yi bi zooi suɣilo, bɛ zooi suɣilo shɛli bɛn ku gbibi maa ni bɛ na ku zooi suɣilo. Domin yaannim ni daa ʒi gbani ŋɔ zuɣu, bɛ daa ʒi maa ka maani mi, ka m bala nti kana nti ʒiya ka maanda hal ka di ti paai ma bɛn gba ʒi ŋɔ maa, di bi tu ni n saɣim ti m ba lahibali. Tɔ! M ba Palinim, dan chɛ ni n zaŋ lahibali ti ya. Nyin ku gbubi suɣuro shɛli maa, nyin na ku gbubiya lala suɣuro ŋɔ maa. Ŋun ni o gbani ŋɔ maa dahili barika ni. Nyin ku zɔri gbaŋ shɛli dardara ŋɔ maa, nyin na ku gbubi lala suɣuro maa, ka na ku zɔri lala gbana ŋɔ maa. Din nyɛ dooshee. Ni din nyɛ dooshee. Ŋɔ maa ti niŋ kaman ti ni yɛn sula sachi, ka o di zaŋ gariga ti ti, ka ti gba chaŋ ti di o nyɛvili n-labisi. Di be m ba pira. Ka sachi yɛliya maa, di yi dim suɣuro. Bana maa dahili barika ni, o nyɛla ŋun maanda dahin shɛli kani o yɛn woli noya, dahin shɛli kani o yɛn ʒi gbaŋ chɛri. Di zuɣu o gbibiya sayichi ni yɛli shɛm maa, o ni zaŋ yɛtɔɣ shɛli ti ma ni n-tin ya m-bala. Ti ni Naawuni kpɛhi ti ni, a ni mali soli ni. M ba wula, bɔhimi gariŋga o zuŋɔ pahirila buta m-bala ka o zaɣisi ni o ku tɔɣisi o noli ni yɛltɔɣa. Tuuli bɛ ni zaŋ o kara yili ŋɔ ka o chichi ka o kuli n-lan labina ka diɣidiɣi to zuŋɔ dabisili ŋɔ ŋun dee bi yaag o noli ka ti wum din be o noli ni, domin doo dirila buta. Chika! O yi bi yaag o noli ka ti wum din be o noli ni, di saha di wuhiya ni o ma maa o ni ku o ku shɛli maa yɛla ka di yɛn doli soli n-niŋ o ba, di ti o ba nyɛvili. Gariga maa gba ni wuhi tim naa ni yɛli kpali maa wee a tiba maa. Naa yɛli maa gba ni yɛltɔɣa. Daliri shɛli din chɛ ka a ku a maa, domin nir ku ŋuhi n-dari puli chira awɔi dɔɣa, ka ti ku yiɣisi bɛ yili kuɣusi n-guhi ku o. Ganga ni bɛ nyɛla ka ku o sɔɣi ya ka o ni saa n-ku la. Ni a yɛli daliri shɛli din chɛ ka a chaŋ ti tum tuun je shɛli a ni ku tiŋgbani maa puuni maa. Ni bɛ nyɛla zuɣu naŋgbanvoya butaba ka bɛ boli a ti ʒini kpe ŋɔ ka a zaŋ ni a ku yɛli a bi nyɛli zuŋɔ a naan gba nyɛ vuli kani. Ni nyɛla din gari a laha n-di siɣi n-jɛmi n-jɛmi a zuɣu ni pɔri ŋɔ. A yɛm ni kani. Kashi! Ami. Zuŋɔ ni yɛli daliri shɛli ni chɛ ka daa yi tum tuun nyaŋ ma. Garinga! Garinga! ti saɣi ka o bela voli ni la. Tooi ka a lee be ka m bola je? Yaa chaɣ a yɛla mali ma muɣisigu pam. Biɛri bɔɣa lee be shɛm maa. Biɛɣu kam yɛtɔɣ gaŋ ŋɔ maa, ka daa ni ku yɛri ŋɔ maa, a ku zo a Duuma la Naawuni, ka zo a yaannim ka wum li. To a yi ku bi lan zɔri Naawuni, ka mi bi zɔri man ŋun ʒiya ŋɔ, amaa kpiin kura maa ba ŋuna a mi bi yɛla, ka Dagbaŋ kpim bi zabir o nir zuɣu ka di tu. Lihim Fushiɛmbilinima, ka lihi Mahamurinim ni be sunsuuni ŋɔ, bɛ zaa paɣiba dɔɣimbu yi yi dɔɣimbu tata m-bala. Fushiɛmbili mali a mali o pua n-kana a suuna yili. Asambili ŋɔ man dɔɣ o gba, man dɔɣ a gba ka asambili mana ka o pua. Amaa zuŋɔ lihi ma, bɛ zaa paɣiba dɔɣimbu yi dɔɣimbu tata. Bɛ tizɔpaɣa ba nyɛ bipuɣinsi ŋɔ ŋuna m-bi lan yɛra. Bɛn dɔɣim lan ka tariga. Ka ma mi na kul be yili ŋɔ wahala shɛli ni kul niŋ hal ti dɔɣi ŋɔ maa, ka nyin kul ka a nyin kul bi ʒini din dahin yiŋga. To a kɔra yi kul ka paɣa ni, ka daa ni kul niŋdi nambo shɛli hal ti dɔɣi a ŋɔ maa, nyin kul bi tɛhiri tɛhi shɛli din dahin yiŋga ni a ni ʒini n-nya paɣa na ka o ti su ma ko guŋgɔŋ ka n vuli. A ni saɣi a yab gariŋgi so maa ka ŋɔ ka o daa be, o daa yɛn be ŋ-ŋɔ, ti zaa ŋɔ daa naan ku beni. O daa yɛn be lala. A yi nyini la shɛli n yɛn niŋ ti yili ŋɔ ka daŋ bihi maa zaa laɣim ni a yaŋ ti yi lahi mali ʒishee ʒiina. O daa yɛn be dunia yaaŋgi zuɣu ni o ku beni hali ti paagi a ni paai shɛm ŋɔ ka o kuri ka paɣi li. Bɛ a kali alaafee. Alaafee n-nyɛ n ku. M ma, ma ma mi Naawuni zuɣu binshɛ shɛli din be n zuɣu maa n tɛhiri pam. Lala bini maa lala bin yinga kɔŋko ka n na ku bɔri. Binshɛli n ku tɛhiri maa hankali din na ku muɣisi ma. Amaa paɣa ŋuna m ma Naawuni gaafara a ni nya ni yɛn va paɣa shɛm. Ɛɛh a ni nya ni yɛn va paɣa shɛm. Di zuɣu di chɛ ka ŋuni m-maa ku gom lala bini maa ka n ku suhiri Naawuni ni Naawuni chɛ ka n nya li. Man dee n-nya li to yuŋ ŋɔ zaa ni tooi lɛbi ma paɣa gba ka di kama problem ka di ku kama yɛtɔɣ shɛli. Ka daa binshɛɣu din boba maa mi ka di mi galisi yaɣi ka be zimsim ni yaɣi ni man ŋun dɔɣi a ŋɔ maa a yɛlli ti ma. M ma di chɛ ka di muɣisi alaafee woi alaafee yɛn ti ma dama n ko na o m ma man yoli mali yaa pam man Naawuni zuɣu m ma man yoli mali yaa pam nabi. Di ka yaa, bɔ n-lee wuhi ni a yoli mali yaa? Bɔ n-na chihi a noli? A bia n-yɛn yina guuri gindi ka di chihi a noli ka sokam baŋ ni a yoli mali. Amaa nyin maŋmaŋ ni yɛri ŋɔ ŋuna yoli m-bala. Di zuɣu man ni yɛl a shɛli nyɛla kpaŋ laa maŋ ka a bo paɣa. Binshɛɣu din tɛhiri a zuɣu ni ka n ku tooi baŋ la, ka di mi zimsi yaɣa ka n ku tooi baŋ. Amaa di bo paɣa ŋuna, paɣa ni a mili pahi a zuɣu. Naawuni zuɣu m ma, alizuma dali man ni yɛn baŋ ni m mali yoli alizuma dali maa ka n daa gbihisi ka o naan mo ka so n jinjam ka kom zifu vuo ka di kuli yiɣisi zaya kaɣinli. Naawuni zuɣu m ma, man dihi m maŋ tabili pam, m mali yoli pam m poya. Naawuni zuɣu m poya. A bi nya a ni ʒe n sani yɛri jɛrilim yɛtɔɣ shɛli. A ka yoli m ma. Ka di nyɛ din tu ni a zani sani, chɛma chɛm yi ma, chɛma. Din tu ni a zani sani n-yɛli ma shɛm m-bɔŋɔ. Ma fiila ka man lee di a, man mini a n-diri fiila ka man lee di nyɛ yoli ŋɔ, Naawuni zuɣu, Naawuni larigi ma yoli. Naawuni zuɣu. To zaŋ chɛ. Naawuni di lariga yoli, o larigi ma kɔhim ma, zaŋ chɛ ma. M ma lahiri gaafara. Ee, ŋun bala. Mani. Sai ka n yina ya. Oi, nee mun kpari maa. Han bala ba. Antira. Na. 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 M ma lahiri yɛlimaŋ ni kana maa alaafee ka n kana maa. M mi na daa gbaagi alikauli. A ni daa ni n chaŋ ka m mi ni o ti gbaai binshɛɣu maa. Yɛlimaŋli, n gba tirayiya pam, ka chɛ nyama zuŋɔ pahila m buta m-bala. N yi ku chaŋ ni woli mɔ hal o bi yɛn garigi ma. Man yɛri dabba, man na bi nya gariŋgi ŋun kpee. Nyama binshɛɣukam ka n niŋ o hal, hal o bini maa kul bi yɛn yiɣisi ba. Dimbala maa, n daa niŋya hal gba n dammi saɣim o zip ka chihi o liiga. Man woli mɔ mi je, di zuɣu man di yɛn yɛlimi yaa, yɛlimaŋli tuma maa n ku tooi tum li. Niriba kpɛma pahi n suhuri. Di pa shɛli maa mi ni bini maa di bela suhu ni. Di pa shɛli n diri o suhu m-bi lɛbigi maa. Sɔŋ ma, man daa pun yɛla yi sɔŋsim nyɛli ka a yɛn sɔŋ ma ka m baŋ o ni nyɛ ninvuɣ so. M ma lahira a ba daba ata zaa buta ka n chaŋ o sani maa. N yi ku chaŋ, laa n-yɛn bala, ka n wolim o je. N yi ku chaŋ, laa n-yɛn bala maa. Di zuɣu man bi lan mi ni yɛn niŋ o shɛm ka o saɣi. A mi o lee kala tooni bee wula? Kɔi, nyin di yɛri lala, n ka tooni la wula? Kum mom ka ti nyɛ, man daa pun yɛli sɔŋsim nyɛli ka a yɛn sɔŋ ma. M bɔri ni m baŋ yi nyɛ doo n-nyɛ o bee ka doo n-nyɛ o. A ni dii puhi o ka ti nyɛla doo n-nyɛ o, a ni ʒiya ŋɔ a na ka doo yɛli. O suhu yi gbaag a ka o di zaŋ a ka di chaŋ niŋ din tu ni di niŋ shɛm ka a lɛb o paɣa. Di mi bi gbaag a ka gbaai la so, din taɣi bo paɣa ti o. Di zuɣu pahi n sɔr o sɔŋ m ma. A mi saha n-di kuli ba bee a nyin gba suhu m-bi gbaag o. Tɔ! Din ŋuna m ma lahiri ni lan yuli nya nya ka chɛ Man moya pam, man mo mɔri so, a mi bi baŋdi di soli. Di zuɣu naɣila n lan kuli mi ti lan n try nya yaha ka chɛ man bi lan mi ni yɛn niŋ shɛm. A ku baŋ la a yɛn niŋ o shɛm, yi zuŋɔ paɣisara mini yi nachimba, yini mi yɛn bɔbiliri dabba shɛm. Di zuɣu n niŋmi ka di niŋ viɛnyɛla ti ti zaa maa ya. Tɔ, di ŋuna Jaan di. Ni kuli. Tɔ, ka pun yaŋ. Naai. A kuli n pɔhi a ma tima yaa. Ka ti ni ti naɣ niŋ kali alaafee ka chɛ bia kuli ni bahi gbuna ŋɔ ka nyin doo ŋun mali bini ŋɔ n-nyɛ o ka di bi dam. Danga, a beni? Ka a kuli beni ka n kpahi ka di shɛm maa? A beni mi? Yaɣima di bela. Alaafee ka n kpɛna maa. N bɔra mi nyɛ wula? A ni yɛli n kpɛhi ma na ka yi di niŋ ka di bɔra. N kpɛmina ni ti nyɛ nyaa doo nyaa bee pa doo nyaa. Yɛn kpɛmina ni ti nyɛ a doo nyaa bee pa doo nyaa. Ka doo nyɛ ka paɣa nyaa. Ma doo bɛni ka doo bɛni. Ma do so mini bɛni ka ku tooi ku do tali bukaata. Di zuɣu ka n kpɛ maa ni. N tim bia na na maa ka a duu ŋɔ ni. Ni bipuɣimbi maa ku kana ti nya nyaa ni nyɛ shɛm. Di yi niŋmi ka di lu nti gba ka di guli ka ti di dii bo bia maa tali. Ka ti nyaŋ ni o kuli kana a kuli fomi doya diɣidiɣidiɣi n-yɛligi hali ka bo m-bala ka a doo maa bi neega. Di zuɣu ka o yɛli ni n yɛli ya m maŋmaŋ ni kpɛra nti nya nyaa doo nyaa n ka doo nyaa yiɣisima yiɣisi yeegi a nɛma maa yiɣisima yaa yiɣisi yeegi a nɛma. Yiɣisi maa man yɛra ka a ʒiya la. Yaa yiɣisi yeegi a nɛma di yɛri pam pam ka n nyɛ so ti kpɛri na ŋun yeei maa nɛma ka ti nyɛ binshɛɣu din nyɛ a zuŋɔ dabisili. N kpari o bi nyɛ di. Yiɣisi maa man yɛra ka a shini ka ʒiya n doya li. N kpari ba wum. Doo nyaa n dɔɣi la doo. A mi ni mali ti paai shɛm ka biɛhigu maa bi taɣiri maa, n nini bi taɣi a dotali. Yiɣisi maa n dɔɣi la bidibila m bi mi binshɛɣu ni nya. A hali a yi nyɛla doo ka bi mi di ni niŋdi shɛm, to man ni wuhi a di ni niŋdi shɛm. Yee maa nɛma ŋɔ. A bɔri ni so lan kpɛna to ti kpɛna chirigi A ba ŋuni ŋ-ŋɔ a ba bi ʒina yi polo ŋ-ŋmari ʒira ŋ-ŋɔ o beni yi polo m-be o ʒi yiɣisima bɔ nya ŋ-ŋɔ ŋubi ka ku ŋubi la yiɣisima Dandi yɛra. Kai kai ma jai tu ma vi. Mun ai. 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 Oi, ma. Eh? Oi. Mbɔ fa. Eh? Ma wula. Ya mbɔ fa kpaŋ ama. Na zo afana ne yete mo gaite. Ba afana be duwa. Kana ne yon na mo ko gaite. Ma bien ka ka ma an pa son te be ngba. Ma ma gano la pa no no. Ma gano wala jimi jo. I ba na no wa ka pa ko sa. Eh? Ma to anyi go. Eh. Ma to anya anya jang pa pa. Nya wa nyin ganga. Tin no sha no ka ti che ko so ne. Ya ndir ka ti che ka so ne. Hadi niŋ ba ka na bi paɣa ni kpɛna ka ti ti niŋdi biɛla biɛla a kpaŋ a maŋ pa doo n nya oi Ma ka waɣali maa niŋ la. Oi di bɛ di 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 mali yaa ni zaa larigimi. Ma garbe wula. Di so. Ya di so. Kama a taa ŋɔ niŋ jira jira la. Ma n gbuna danda. Di yiɣiri tora. Tumba nu ti chahi bia ŋɔ tumba. Mi ni ŋɔ ni duduri shɛli ŋɔ maa, o bahi ti ʒiya ka o ku zooi suhi. O ti niŋ biɛli yɔ. Asa. Papa ŋɔ, bia maa pa bia bala. O yaa maa nyɛla yaa. Lare. Lare. Dedamba. Nula. Ŋɔ zo ka yɛla bo paɣa ti garingi maa. Nula. Bokono. Ai. Yɛlimma. A mini ni ʒiya ŋɔ maa yɛtɔɣa shɛli kam ni tooi niŋ ka bɔ zuɣu ka n yɛli n bɔhira ka a shini. N kuli dola tu ka garingi ti kpɛra kaman mini o bɔra bini ni o tooi kom nyu. Kaman doya ka garingi ti ku bibiri ma ka ni kaman ya yɛ wula a kala alaafee. Kaman yiɣisi ni ku yiɣisi garingi toma mi luhi ka lan vaai yiɣisi ka o toma luhi. N ti yɛn nyɛla garingi zaŋ ma doli. Wai! Kula garingi yili ŋɔ a bia. Kula garinga. Garinga tuma n bala. Yɛn yɛlimaŋli mi ka chɛ ka ʒiri ti bɛ dinni. Damba mina ni bɛni a mi nyɛma ni ʒiri. A mi ku nyɛma ni ʒiri. Garinga a bia ka o zaŋ a dɔni. Eh? Mi ka chɛ ka n zaŋ li yi niriba ni ka bi ti galim ma. Ti ku tooi kpalim mina sunsuuni ti zaŋ li yina niriba ni di ti chɛ ka bi bɔhiri ti yɛltɔɣa ka di ti nyɛ ʒiri. Damba ka ʒiri garinga kuma vi. Garinga kuma buchi. Garinga tumma tuuni. Wai n bɛ yamba. Paɣasara ŋɔ ku bɛ ya ŋɔ shɛm ŋɔ garinga bi nyɛ bi so. Nyama. Lahari. Paɣa maa maŋ pam yɛlima yɛlimaŋli. Di tɔɣa n ku tooi gbubili yuli mini niwaligu. Garinga ni nyɛ bia kpɛha hali ni zuɣu a ni nyɛma ni ʒiri. Di mi mina ka n ti yɛla maa. Garinga ni zaŋ ma doli n yɛn kalli di bi wali dali nyɛ zuŋɔ ŋɔ. Wula. Wai. Dɔɣitɛm garinga ŋɔ kuli Ka garinga kuma. Kara garinga lɛbila man data. Wai. Yi ku do du ka garinga kpɛna yi ku yɛn ku ni yi ku ŋmaa kuma. N bi jɛra kuma. Ni ŋɔ garinga lɛbila n data maa. Zuŋɔ wuntaŋ ŋɔ n diri ŋɔ maa n bɔbi ma yaɣi. N mina konko ku tooi gbubili. Ti ku tooi gbubili. Shɛli ka n chaŋ nayili. Ni yihili polo ni dama min garinga ku tooi nyɛ laɣim o ma ka bɛ yili yini. Shɛli ka n chaŋ nayili. gba di nyɛya. N daa bi yɛn ni a maandi yɛtɔɣili kam zaa, yɛtɔɣili ŋɔ a ku tooi maali li, ka a yɛli wula? Yisa haliluya! To lala m-bala maa. N daa bi yɛn ni tiŋ naa ku tooi mali yɛtɔɣili ŋɔ ka o ni o tooi maali li. Oi! M ba dama, a bi mali ka yɛtɔɣili ŋɔ ti be a yiŋa, ka nyin bi gbaai di puuni yino n-gbaai saɣim maa. A ni yɛli shɛm maa nyɛla yɛlimaŋli, m ba Chimsi. Yɛlimaŋli, tiŋ naa ŋuna n-daa gbiligi o di tibili. N daa bi sɔɣi tiŋ naa, n daa gbiligi o di tibili. Lala n-nyɛ li, o daa bi sɔɣi ma, o daa yɛli ma, Lala yɛtɔɣili mi di kpari o nuu. Bia zaŋ o ma doli yɛtɔɣ biɛɣu n-nyɛ li. To din daa nyɛ ni yɛli yo na foma ka ti nya nya ti kpahi li zaŋ chaŋ tooni ka ŋɔ maa ti di lan kana nti pahi di zuɣu maa. Woi! Ʒiɛmani bɔ ti lee ka ti na shɛm ŋɔ m-ba wula? Ʒiɛmani goli maa. Ʒiɛmani goli maa. Yi nya binshɛɣu? Zaa kuli. Naa, n suhu noli, m ba Sona, yɛltɔɣ shɛŋa beni ti yi chɛ li din di nahi. Domin mi garimdi tuma ŋɔ maa. Tuumbiɛɣu zaɣ yini ku chɛ kpaŋa, di niŋ tuumbiɛ tali. Boli chɛ ka n yɛli di niŋ tuumbiɛ tali, nyɛ nyin bilaa maa, nyɛ nyin ku o. Di zuɣu yaa ti maa, n suhu noli di ni ku yɛn niŋ shɛli ka ku gariya n zom ma maa saha. Wa! Ʒɛmani ŋɔ ti tibo n yaannim daa bi nya li. M banim gba bi nya li. Abba, ka di ti yɛn niŋ ma n saha, n gba ku nya li. N ku dihi gba niŋ li. Zanjina! Zanjina! Na! Tuma bɛ wula? Isima, a n yɛn yɛla mi yɛtɔɣili zaɣ yini yaa. Dagbamba yɛrila bɛ yɛtɔɣ shɛli ni wɔbigu yi siɣi baani, wali bi ʒi ʒili, o firitimi, o yi lahi ʒi ʒili, o firitimi. A ŋmɛ bɛ o karim ni wali ma karim ŋɔ maa zuɣu n wali maa je maa biɛɣu ni yi neei ka ban do ya ŋɔ do tihi gbuna ni maa ban karim fiili n doya maa a bi nya bɛ ni timdi ba mi ka a ni be yiŋɔ a ni mi nya ka saɣiyiɣiri suhi Naawuni saɣiyiɣiri yi yɛn suhi Naawuni a yi tim boori ni ti dali na ka bihi di ka ʒiri pooi ba a ni tooi lahi zaŋ parante maa ni saɣi chiɣi maa labi ni a ti suhi ʒiri na n-ti ti bihi maa. To n yɛn yɛl a mi, a nya ti niŋ kalinsi nyaaŋa, ti niŋ kalinsi nyaaŋa, pa noli ka n yɛn yɛl a, ti kalinsi nyaaŋa, yi ti ni ti chaŋ Kumahi, Naankara, n daafanim na, ka bɛ kana ti niŋ suunanim ti nya ya ŋɔ. Yi ti ni ti chaŋ Boliga, Bɔku, n daafanim na, ka bɛ kana ti lo amiliyanim ti nya ya ŋɔ. Yi ti ni ti chaŋ Navɔriŋgu, N-ti daafanim na, ka bɛ kana kpe nti puhi jɛma bahi yi kpiimba zuɣu ya ŋɔ, naɣila yi gurigila yi maŋa. N ni yɛla maa, n ni yɛla maa, Alikuran ya ni waman jahada fa innama yujahidu li nafsihi, a yi tum din viɛla, a tum tila a maŋa, a tum din bie, a tum tila a maŋa. Di zuɣu n yɛlami yaa deei n-zaŋ sɔŋ zuŋɔ, ŋun deei yɛtɔɣili zaŋ sɔŋ zuŋɔ, n-sa zaŋ li tɔɣisi biɛɣuni, ŋuni n-sa nyɛ sɔhi biɛɣuni ninkurugu. Di zuɣu n yɛl a mi, a yi niŋ di viɛla, a bi niŋ di viɛla. M bɔrimi ni man ŋun ʒiya ŋɔ ti ŋmaligi zanjina ka a di zani n zaani. To amaa m mi ni nyin ŋmaligi n nyaaŋa maa dayɛla ka di doya maa, n ka ŋun yɛn zani n zaani. Di zuɣu a ni kpaŋ amaŋ ni karim maa ka a kpaŋ. A mi ku kpaŋ amaŋ ni karim maa n ku lihiri a mi. M bɔrimi ni a karim karim dibata n-gabigi sunna ka gabigi farila n-gabigi baɣidi ka gabigi kabili n-gabigi mustahabi ka gabigi makuruhi. N ni bɔr a ni yɛtɔɣ shɛli m-bala, ka a chɛ dimbɔŋɔ zaa ka deei ya ŋɔ chana lamlam ginda. Di ŋmana din beni m-bala, zuŋɔ n-nyɛ suuna beni, chaŋ ni a yili suuna beni, ya palisi ni a yili daaduwa la di beni, man lee yɛn pirim maŋ chaŋ li bee? A yi di karim N zani a gama zuɣu, n naan ku chaɣ a chaŋ ti lu amiliya maa, ka m mi chaŋ suuna yili ŋɔ. To di ka yɛtɔɣ shɛli man yɛla. To, n wumda. Dom ni yɛn deei alaafee kankaŋ maa na. Dom n zahimmi ti gbaai dom yi ni nyɛ yiŋɔ kali pam maa. Lala n-nyɛ li. A mi ku zaŋ a nuu fim kawana ŋɔ di ku lan yina. Di zuɣu mi ka m mi gbaai yɛri tuni ka a ti paai ba ka a sɔŋ ma yiŋɔ maa sɔŋsim shɛli a ni na bi sɔŋ yiŋɔ nira ka a sɔŋ ma laa sɔŋ maa. Dom di bɔrimi ni yiŋɔ lan ni kana maa ka a di ku zaya ni yiŋɔ lana maa ni o bia nyɛma ni o bi kpɛm sani ku nyɛma. Wai garinga a yi tɔɣa maa di garisa eh? Di garisi pam. Yɛla muɣi noli di niŋ la. Wai ka kuli ni yɛli dom din chɛ ka n yɛri ŋɔ maa nyin dee zaya ni yɔŋɔ lan bia maa yɔŋɔ lan maa o bi kpɛm sani nyɛma yaa nam maa ka ku zaya ni man n-kuli ʒiya ni n ʒi nam maa zuɣu. Eh, a nya yuŋ ni be shɛm maa? Naawuni zuɣu m ma kpambili ŋɔ a naan nya zaashe shɛli ni di yɛn zaŋ a zali. Man dee ʒi nam kuɣu ŋɔ zuɣu. Binshɛɣu n-di ka yuŋ yɛn niŋ ka di pali nyini yɛn be tooni. Lala. Lihim di zuɣu ka a nya. Eh, yɛtɔɣ yiŋga ka a yɛli a ni nama di ku yɛn dahila nuu ni maa. To di ŋuna. Ya ŋɔ nam maa yɛtɔɣa maa sokam zaa ha nyɛ din na dee din na gbuni doya shɛm. Dole n nyɛli. To zuɣu ti zaa ha na malimi gbibiri ginda. To hankali titali mi ka a deei a tahi ŋɔ maa na. Ni nyɛ ka a yɛn niŋ shɛm tooi ŋaɣisi kpɛya. Paɣa kpeen so beni. A ma o mi ma. A ya paɣa ka n yɛli maa. Ŋun ninkurugu maa. To chem ti nya o ka a mini o gbaai saawara yaa. Nayili ti ti laɣim. Di tuma daa beni pɔi ka paɣa kpɛm maa naan kana. Paɣa kpɛm maa ŋun dee yaagi o naŋgban yɛli yaa ni nyi ŋun bɔŋɔ ŋɔ maa, na so ŋun kani ŋɔ maa o bia n-nyɛ a. To dindee yɛn niŋ gadama, eh? Ni baŋ ni yɛn niŋ shɛm ka di nyɛ naba zani. Ku nyɛ m paɣa kpɛm maa ka ŋun dee ŋaɣisi zaŋ lala yɛtɔɣa maa n-zaŋ kpɛhi di naam maa. O ku yɛlimiya, ŋun paɣa kpɛm maa yɛlimiya ni o daa zaŋla na so ŋun kani ŋɔ maa daa zaŋla a ma n-ti pua ka dunia mi daa zibinsi maa ka o je ni o ti yɛlli ka di di leei yɛtɔɣa. Di zuɣu ŋun kani ŋɔ maa mili ni a ma dɔɣiri o bini mili ni ŋuna a yab paɣa ŋɔ maa ŋun mili n gba ni di shɛhira ni n daa mili. Ni di saha gba ŋaɣisi ni kpe maa. A ni di shɛhira? Hai! Wumma Dagbaŋ nama ŋɔ maa yaa, di zaaha vili, di pirigili nyɛla ŋaɣisi kpe. Nyin dee kpe zani naagi ni naam maa. Nyin dee ku yɛn ni ma pali ti beni. N ti yaɣi mini yɔŋɔ n-doya maa. Ma waa. To ku chɛ palisi maa ti kuŋa ka ŋma kɔha maa. Na garinga. Na garinga. Dodo di zuɣu man dee ʒini nam gbani ŋɔ zuɣu ka so yɛn yɛli ni yɔŋɔ simsila waɣarili bee ka daa nyɛli di zuɣu n ŋɔya Lala. Eh, ku dɔli tɛ ku na chɛma. Eh, na chɛma. Eh, chɛma chɛma. Lala. Dende. Eh, n fa gba bɛni. Wo bɛni bi wo. Ka a zaŋ ŋɔ maa yaa. Ni din din da a mani. N niŋ shɛli. Abu bɛni n bi kpɛm sani maa. Abu wo bɛni bi wo. To di ŋɔ maa yaa. Ni din di di kuli ni Ka zaɣ baligu maa. Gba gba bɛni yo. Ka kpɛm ya. Awo ya. N yi bi maari maa di di bi viɛla. Di zuɣu ya. Ka ku gbubi ka di kpɛma. Wumma. Chɛ a liɣiri maa pahi ku zaŋ zaaha na. Tɔbu titali ka n yɛn ŋmɛ maa. Zaŋ di zaaha na. Domin a ni di shɛhira shɛli maa. Tɔbu titali ka n yɛn ŋmɛ maa. Chɛ n kara ya. Tɔbu mi ŋuna ku zaŋ di zaa na. Tɔbu ŋuna ka a nya nasara bee ka a bi nya nasara, nasara ŋɔ mi bɛ zaŋ di zaa na. Ku zaŋ da. Wai, man nya viɛn yɛn yi maa. Ma man nya viɛn yi maa. Shɛhira shɛli a mini ku di ŋɔ, bia sa ku lan bɔhiri, Naawuni sa ku bɔhiri m mana biɛɣu kiyama, ka a ku lan dila a shɛhira maa bee ka lan nya. Yɛn Naawuni sa bɔhiri ti ma, a gba ku lan dila a shɛhira maa. Di zuɣu di ku gbubi ka di kpɛma. Man nya viɛn yɛn yi maa bee o gbuba, gbuba. Garinga, ŋɔ chaŋ wula ti lahi yiri kpi o ma deei shɛhira di? Yɛltɔɣa shɛli kana, ya ŋɔ niŋ gabi gari lala. Garinga, a lahi nimmɔhi chandi. To ka ŋɔya. A mi ka n shee m bi tooi zaani. Chama tirisi ma dee ka di. N shee. Shaaku dee. Shaaku mu. N gbaŋ yo. Eh, ni ʒini. Yahari na bɛni. Bɛ wula? Eh, ni ʒini. Yahari na bɛni. Dee. Diri diri nyɛma n ŋɔma ni pun ʒini. Yung diya wala ka. Ano mo ama ya? N paɣa alaafee ka lan paai alaafee yaha domin miya bɔhimma ni daliri din chɛ ka Ʒini paai tiŋa n dee paɣa dee. nimmohi N tɔ. maa yaa n nyɛma Ka wei wei. N paɣaba binshɛ shɛli ka n bɔri yaa laa bini maa ka di mi kana ti zani yaa di kpanila nyini a zinli kɔŋko yɛn chɛ ka n nyɛ laa bini maa nyini ka laa baɣa kuɣu maa ku kana ti gbaai pip a ku wali n yɛlli tom n nyɛli maa Garingi yaa din nyɛ di. N paɣaba n bɔrimi ni a chaŋ nayili nayili bini laɣam ʒiya maa yɛltɔɣa shɛli yɛn niŋ ka a yɛlli n bɔrimi ni a zani ti n yɛli ni na so ŋun kani maa ti yɔŋɔ lani maa ŋun ku kpi ŋɔ maa ni o mini n ba n daa kpaɣari laɣari maa ka yɔŋɔ lani maa daa zaŋ ma ti pua ka ma zaŋ laa puli maa zaŋ kuli n ba ka a ku mili man mali n kani yɔŋɔ nam maa di mi ka n bɔra n mi daantali kpiɔŋ ku nyɛla nyini ka yɛn tooi nya ka nya nam maa di zuɣu a gba ni mi a yɛn kpɛli shɛm ni ninkurilim di saha yi nyɛ nam ŋɔ maa zaŋ di yɔŋɔnim ni booni a sonya ŋɔ maa di saha yaaŋa m-pa leei yɔŋɔ lana ŋun ni tooi lan bɔra sonya be yɔŋɔ Garinga. Paɣa. A yɛn puhi ma ʒi shɛli ŋmabu ku tooi ŋmani. M bi kpi n nam maa. A ma bi kpi ni a ba bi kpi ni. Ni be ya ŋɔ ti bi kpi n nam maa. Chim ti yɛla ni. Babu, di saha yaa nyama n yi dili yaa ni niŋ amiliya bɛ yili maa ni bɛ wula ban ti yili o maa. N ŋɔ yaa garingi maa man ninkurigu ni za piɛla ŋɔ ka yɛn chaŋ ti ŋma laa ʒim. Di ka taali Naawuni sani, di ka taali Naawuni sani. Ai, n paɣa ka dahinga mi ʒiri di chɛla chiyaama a ku yɛlli pip yili ŋɔ maa yɛn kamani ti pila daaluhi man dee ku nyɛ nam maa yɛn pila yuŋ a daaluhi ka chɛ ka bi mɛli ka a bɛni yuŋɔ ka n pa zaŋ nina n kpahi firi tingbani n nyɛ ŋun lee bola sonya yuŋɔ di saha ŋun lan bola sonya ni wuhi o ka o baŋ ni gali pala dɔɣu lahi ka n ku yɛn niŋ yuŋɔ tingbani ŋɔ ni. A nya yaa a yɛltɔɣa maa pali n nyɛli tiŋ naa maa mini a ba n daa laɣindi bɔri a ma yɛlimaŋli n nyɛli din daa niŋ ka n yi shiri chaŋ nayili maa ti yɛli yɛltɔɣa so ku tooi ŋme m-paai ya so ku tooi ŋme ŋme m-paai lala yɛltɔɣa maa amaa chaɣiri kpalimi m mina ni Naawuni sunsuuni Aba a gba ya bi aba m paɣa chaɣiri kpalim mina ni Naawuni sunsuuni maa ya ni an zabi n zuɣu wai ka vini yɔŋɔ tiŋgbani ŋɔ wai m paɣa Naawuni chɛ a nyɛvili ta Naawuni chɛ a yuui Naawuni chɛ a yuui Naawuni chɛ ka a yuui pam ka tima liɣiri biɛla ka liha a tooi yiɣisi ni yiɣisi laa m paɣa Naawuni chɛ a yuui viɛnyɛla n sɔŋ wa yɔ n paɣaba. Koko laɣim. Ai. Tɛha so ʒiya. To Naawuni beni. Tɛha so ʒiya. Naawuni beni. Ami. Pa. Na. Din tusa yi ŋɔ ya. N to. Din da di fiɛli. Kuma. N sɔŋ gba. To. La. Ma sɔŋ maa chahami. Din din da sɔŋ. To Naawuni din su. Ami ami. Yɔŋ maa bi simsi ni di doya lala ka tiŋ naa kani. Naa yi ka tiŋ ni yaa, tiŋ maa bi chani viɛnyɛliŋga. Amaa tiŋ naa ŋun yi beni yaa, tiŋ maa bela Colombo. Ka ti chaŋ nayili maa, ti ku ʒiya dayiya. Lala bala. N ka zuɣulana. Ti ninkura ŋɔ maa sankiri yi, domin mi ni yɛli ni ti ninkura ŋɔ maa sankiri yi maa bi yira shɛli. Ti zaa zaŋ ti zuɣuri gbaɣi taba, nam ŋun yi pun di ka bi yuui. Yi zaŋla nam maa gali ti gbaŋlana maa ka o gbubi tuhi o ba tuma. Ka yi bi bɔri ni dee yi saɣi ti la, yi zaa di niŋ naŋgban yini ka ti zaŋ nam maa yaa. Yi pa di gbaai saawara. Ninvuɣ yino n-ti deei. Chimsi, chimsi nyin yɛtɔɣa ŋɔ maa di kani. Doo mini ya, dundo bɔbigu n-nyɛ dundoya ŋɔ maa. Yi ka la, din nyɛ dundo bɔbigu maa, o ku di ka kani. Di lihirimi, ŋun yɛn di maa ka o gba di. Sona, yɛtɔɣ shɛŋa be ninkurigu nya a bi yɛrili, hal a yi kul mili gba a pɔrimi ka ti bihi maa wɔri wɔri na bɛ ti zani. Domin mi ti mili ti di yini kpani ti di dɔɣiri kpamba. To amaa ninkurigu ŋun yi be a duu ka di yi sambani gbaai yɛli viɛlli na ka a ti di, o lan gbaai zaɣ biɛɣu na ka a niŋ wula? Yin yɛli shɛm ŋɔ maa, di bi niŋla kamaata ni na. Din yɛli ŋɔ maa ka yi shili ŋɔ maa, di yi ti paagi biɛɣu ni ka a bia di bee ka a kpi, chirili ni biɛɣu pina awopɔin ka ninsal di. Yiŋɔ bambala maa n-daa di yuun pini. Man ni yɛn yɛli ka bɛ zaɣ ŋɔ yaa m-ba chimsi. Yɛlimaŋli, man ni ku yu shɛm nyɛla ti yili mali ti maŋ. Ka zaŋ ti maŋ din naam maa. Hankali ni bahi. Di gba mi yɛn ni ʒi ʒi tiŋ ni yaa. Salo noli n-ti tum. Damba. To. Damba. Damba. Yin gba shɛm maa, ŋun ma yihi di ku niŋ lala. Di ku niŋ lala, di ku niŋ yaa, di ku niŋ lala. Di zuɣu di kuli nyɛ shɛm, dini n-nyɛ li. Ninkurigu n-nyɛ a, a ni yɛsi ŋɔ maa ka ban zaŋ bihi ŋɔ maa ʒiya. Bihi ŋɔ ti bi yɛn viɛla. A ni nyɛ ninkurigu maa, yɛla ti ka a ni di gabi nyin ni tu ni a yɛli ka ti nyɛ bihi ŋɔ maa ka ti saɣi ti. Amaa ti ni bihi ŋɔ ti gbubi din viɛla. Dagbaŋ kpamba n-yɛra. Nyin ni ku Ni ʒiya yuun la ŋɔ kɔriŋ n-wuhiri yuun ŋɔ chikpaɣibu. Tampuli bi yɛli Daa pun nyɛ din niŋ niŋ na ti paai. Tampuli bi yɛli ni gali saɣiri ŋɔ maa. Bi yɛli tampuli gali saɣiri ŋɔ bee ba? Din chaŋ n yɛri maa yaa. Na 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 bi yɔŋ kam suhuri la alizumma na tani. Ni naɣ pam o ba yili. Ni naɣ pam o ba yili. To ka ti niŋ ka di mari paala di ŋun gba yɛn di m-bala. Sona kuli saɣi ti ti ni yɛ shɛm ŋɔ. Din paai maa yaa. Naa yi suhura. Naa yi suhuri. To di saɣaya, di saɣaya. Di saɣaya, di saɣaya. Yin yɛli ŋɔ maa n gba wumya. N gba wumya. To de biɛhigu mi ni kana shɛm ŋɔ maa, kuli ŋɔ maa domin ko a saɣi ti ŋɔ maa. Di tum ni ti go baɣiri. Baɣiri maa ŋun yɛn bɔi, ŋun yɛn, ŋun yɛn goya. Ka ti chaŋ suhu pa kpaŋ. Marhabi. Garima, garima, garima. Nyin di bi ʒini yɛn ka boli. Ai. Chɛndi ŋɔ bi lan ne nini. Chɛndi ŋɔ bi lan ne nini. Alaafee ni kana. Wannan wani ci. Ka kuli ya kurta ba. Eh. Yan foya. Ka shee maa. Isin maa m-bala. Naawuni chɛ ka ti gba ti paai. Di kona. Wai, di bɛ daa dua ni pam. N bi suhuri ni n-deei. N na bɛ ŋɔ ka kani. Wai. Na. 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 Yima. Na. Na. Amma, yima bɛ wa. Na. M ma ti gbihi ya. Sona. Eh. Ya ti maali zama ka yi paɣa taali. To. Ki nyɛ taba. Ŋɔya ni ku kana ki zaa beni maa di niŋ nyaɣisim n dolila nayili ka bɛ ti yɛn ni yi wurim ya to ka ya yɛn dolina ti nyɛ so na ka kana ki zaa ti beni maa di niŋ viɛnyɛla. Nayili maa ka ti kuli yiɣisi bee n doli tab kana ti ʒini. Di mi ni niŋ ma viɛnyɛla maa din niŋ ka di damba beni ŋɔ din niŋ ka damba beni ŋɔ din niŋ nyaɣisim din niŋ nyaɣisim ni di kani ka o kani gba sɔnaa naan chaɣi tim ti bolo amaa din niŋ ka n kana ka o beni maa yɛltɔɣa maa ni ni m-bala. Alaafee ŋuna. Alaafee alaafee. Sɔnaa ashili shɛli ka n chaŋ ka ʒiya ashili maa mi daa bela m ma ni ni tiŋ naa maa ni lahiri ti niriba ata ŋɔ sunsuuni ka lala ashili maa daa be. Zuŋɔ tiŋ naa maa kani, lahiri gba kani. Di zuɣu di yi niŋ ka n gba zaa mi bi yɛli ashili maa ka gba mi faasigi di saha ashili maa bahi yoli. Ya di bahi yoli. I mi ka garinga. Garinga. Tiŋ naa maa zuu m-bala. Kula garinga. Bee sanjina. Garinga. Sanjina bee a tamli. Ya garingi ye. Ka labisi ʒini ŋɔ maa ninkurigu ŋɔ noli. Mma, garingi ŋun sani. Ka daba. A garinga maa. Mma, o yɛri maa a daba. Di zuɣu yaa. Dee, sɔna. Domi di daa niŋmi ka tiŋ naa maa laɣiri, tiŋ naa laɣiri lahiri. Ka lahiri ti mali puli maa goli yini ka zaŋ kuli damba yiŋa. Ka zaŋ kuli damba yiŋa. Mma, yɛlimaŋli ka a yɛli maa. Bɛn daa kulisi lahiri na yaa. Bɛn daa kulisi lahiri na. Lahiri chira ala ka o dɔɣi. Chira ayɔbu. Bɛn daa kuli kulisi o na, n daa gbaala laasabu malibu. Tab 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 chira ayɔbu. Ka paɣa ŋun mini dɔɣi chira ayɔbu. To ka bo n yiŋnima. To di zuɣu yaa. M ma ni yɛli yɛltɔɣa shɛli ŋɔ maa yaa, m ma kum gba ʒiri. Ti mi di pun gbubila yɛla ŋɔ maa yaa n wolisira. Di zuɣu ti pun gbubi yɛltɔɣa shɛli wolisiri ŋɔ maa yaa. Sɔna, di pa zuŋɔ bee ni bi tiri jilima zuɣu. M ma kulima. Zabiɛla mini ŋma ʒiri. A yɛli kulima m ma. To di zuɣu yaa. Yi nya ŋun ma, yi nya m ma ni yɛli yɛltɔɣa shɛli ŋɔ maa yaa. Di ka din ka ti pun gbubi wolisiri maa. Di zuɣu yaa. Di ninni m-bala maa. O ni beni maa n-chɛ ka n di jɛni n yɛli li. Sɔna, ninkurigu nya, di bi tun ti ti yɛla yɛtɔɣ shɛli ka n yɛli. Ka ninkurigu nya ba, ka ninkurigu nya ba yɛtɔɣ. Ninkuri chili nya, a ni daa mi ka o dɔɣili chili ayɔbu maa, dini ka a daa yɛli di puuni? Yiŋɔ zaa n-daa gbubi li. Ka yiŋɔ zaa n-daa gbubi li maa. Bɛ daa gbubi li ŋuma ŋuma. Ka a daa buɣili o ti yili o. N daa bi bɔri ni n yɛli li ka ti N yɛla kula ʒiri a yili ŋɔ. Daa shɛli kara a ba maa kula yina a yili ŋɔ. A yi ku yɛli yɛlimaŋli yaa. Yɛlimaŋli ka yɛli ŋɔ maa. Nyini. Kara a ma ni ŋma ʒiri. Ŋɔ ka a ti yɛli tɔɣ shɛli ŋɔ maa o ŋma ʒiri. Ti zaa bela yiŋɔ yaa. Zanjina ka o dɔɣi piligu. Wa dɔɣi zanjina yaa. Wa ma. Chaɣ ya ka ti kuli. Ninkurigu nyɛ a pa ninsala. Chaɣ ti labi. Man na bɔni namda jɛma. Ah! Wula ka a nyɛ ninkurigu ka nyɛ yɛltɔɣa shɛli yaa di tuna a di yɛlli. Di pala nyɛ yɛltɔɣa shɛli ka ma ka man yɛlli ka din ka o yɛli ŋɔ. Yi mi zaa mili. Ka ti mili maa ka a yɛlli. Man bi mili. Man bi mili zanjina. Yi zaa mili. N bi mili. So na n bi mili a yɛltɔɣa maa. Yi zaa bela yiŋɔ. Yi zaa bela yiŋɔ. Tira nyɛma ni mili a yɛltɔɣa maa. N bi lan bɔri ni a mili. A ni yɛn dɔɣi kpɛŋ din yɛn ti zo nya n na. Jɛma namda ka ti chaŋ bɛ tooni. Ah! Wula ka ninkurigu bɛ ti paai ka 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 lan bɔri ni bɛ ni a tɔɣi din din niŋ. Din din tu kamata m-bala. O ni yɛli yɛtɔɣ shɛli, m ma ni ku yɛli yɛtɔɣ shɛli ŋɔ maa, ma ti ni nya yi ŋɔ kali maa bee ka laa? Ti ni nya yi ŋɔ kali maa. Ti ni nya yi ŋɔ kali maa. Di ku zani ni ŋun garingi maa o di nam maa, di yɛn zaŋlimi zaŋ ti o. O deei daba ata ka kani, di zaŋdi bɛ ŋun ku su ka o suhigu pali zaŋmi zaŋ ti o. Di ma ŋuna ka yɛtɔɣ shɛli zuɣu ka ti kana maa, Paɣa kpɛm maa daa kana ti gabi ti chini bugu ka yiɣisi ka di mini niŋ ka di damba beni ka ti jɛlim ti yɛli a yɛtɔɣa maa ka ti ŋmani vi. Ka ti kuli ti zaŋ ti zuɣuri gbaɣi taba ni ti kaai ti laba ti yɛla ni Dagbamba yɛli ni ninkurigu yi bi mi ni guli bɛ noli bihi nini bi tiɣir o. Paɣa maa ni kana ti yɛli yɛtɔɣ shɛli maa, paɣa ŋun yɛtɔɣa yaa hal di kuli nyɛ viɛnyɛliŋga gba a bi kpuɣi li niŋdi di yɛtɔɣa. Chimsi, ʒiri la nya. Ʒiri la nya. A nya ʒiri la. Ʒiri la nya. A gba nya ʒiri la. Chimsi, ʒiri la nya. A n bɛ nyɛma yɛtɔɣ shɛŋa bɛ ni. Tim tim bɔŋɔ. Ba kɛ la sɔŋ nya. Tini nyɛ kalima. Ba kɛ la ba o. Bari kalima. A bi gbaari kalima. Ti mi li mi. Chimsi niŋ suɣuro. Hankali lan zaɣ yino kam paɣa kpɛm maa ni daa kana maa, a yi ku zaŋ a nini sɔŋ tiŋa chim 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 chim, a ni baŋ ni paɣa kpɛm maa yɛtɔɣa maa yɛla maa. Lala n-nyɛ li. Bɛ shɛɣu bi yiɣisi Bia di puuni. maa tumtumsa, o ni pun kuli pili o bilim ni tumtumsa ka a ku yuuni tab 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 na nti gbaai zuɣu, a ni baŋ ni pa damba bia n-nyɛ o. A nyɛ nyini tayiɣa ŋuni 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 n ʒi kukoli mahim lan ʒi tayiɣ kɔligu. Chimsi. Kukoli mahim lan ʒi tayiɣ Chimsi. kɔligu. Chaŋ yɛla, a gba yi ku zaŋ a zuɣu ni Chimsi yaa. nya. Pɔi ka bɛ ti yɛn dɔɣi, pɔi ka bɛ ti yɛn dɔɣi An gaŋ kɔri yaa. nyɛla ŋun maa chɛ Zanjira daa pun nyɛla o daa gbamli mi. Ti mili mi yiŋɔ tiŋ bee nyɛ ti zaa ka a nyɛ shirlana. Ai, di chɛ ka ti nyama a nyɛ yaa, yiŋɔ yaa, yi ba ti daŋ maa ti ku yɛn ŋmami n-wurim zaa. Ba so na pahi so. O pa so, ka a bɛ pa so ti daa mi. Ti ka ma, na ba ya, yi pa, yi pa ya, zanjira ti ti bɔ. A gba bi bɔ zaɣ viɛlli. A gba bi bɔ zaɣ viɛlli zuɣu, a gba bɔ zaɣ viɛlli biɛɣuni. A gba yuli maa zuɣu ni. Shiriki, a chaŋ bɔ ya. Ni ku tuya. Ni ku tuya. A ma ka tɔmɛ, tuya nyɛ o. Di ka le lo. Di ka nyɛ lo. To chɛ a nyɛ ya a nyɛ di nyɛ shɛm ya a nyɛ di nyɛ shɛm mali n yɛn gbaala je karingi nam maa binshɛɣu din yɛn niŋ maa ka di niŋ. A yi gbaai karingi nam po yiŋɔ tiŋgbani yɛn gbaai sa. Shiri ka gba shiri ka gba shiri ka gba shiri ka gba ti zaɣ biɛla yɔŋɔ ti zaɣ biɛla yɔŋɔ ti zaɣ biɛla yɔŋɔ A nyɔli a bi yɛ yɛmaŋli O ka dali. shiri ka gba mun le nyɛ sanjina A ti nyɛ ka mun le paɣa nyɛ kpɛm sanjina ka paɣa kpɛm chɛli ka o nyaanga bɛ guri taanchili mi mali yaa. a chɛba Ne ti tooi nini maa n ma bi tiɣi ma bi. Ai, Chimsi, ai. din ka nya nyini nyini din ka nya nyini din ka le Ai nya chɛngula. wala Mali nya bɔ nyɛ gini. Wala nya. Bɔ nyɛ gini. A chɛ bɔ nyɛ. Ŋuni kɛ a kɛ nya la. jɔn sɔngɔ nyɛ o Bi bi nyɛ gbaari buɣu. Bia ŋun deei gbamli ka chɛli o ti gbaai buɣu nyin shɛli ka limo. A nangban nuɣu sali ka paɣa nyuli la ka yili ŋɔ ka ye ne ka yili ŋɔ ka A ye chɛ bɔ nya. ka yili ŋɔ ka ye Bin zuba ne shiri. ne tɔ joli ye tɔ Ŋuni ŋun yɛ tɔ a ne yɛ nya tɔ ka bɔ nyɛ bɔ nyini. nya Bɔ nyɛ nyini. A yi gbaai garingi nam zuɣu ni gbaai zanjira nam biɛɣuni. ya Ŋuni nyɛma ŋuni yi yɛ dini. Chimsi chimsi ka yili ŋɔ ka ye kpi aw mɛ bi o Mali. ka yili ŋɔ ka ye A ŋmasili. A ŋmasili a bɔɣu nyini a ŋmasili. A ŋmasili. Sɔni a ŋmasili o pɔra. Di yɛli ka n bi tima limba viɛnyɛlinga bia gbamli o bi mi ti buɣum. Gbaama. To a yɛ ni kuli la bi o. Naa sɔŋ bɛ kuli. N yɛn kpi yili ŋɔ n yɛn gali yili ŋɔ. Nam maa lɛri ŋun yɛn lɛri ka di pa zanjira ka ti zaŋ nam maa ti. Yɔgɔ ti chɛ n piri taba. Yaɣa mi pun chaŋ tɔbu. A mi pun chaŋ tɔbu ya. Yaɣa mi chaŋ tɔbu. Chale chale kpunkpan tɔbu daa vi yɔŋɔ Dagban bia kam gbuni Eh, ai. kpunkpan tɔbu Tɔ di ka n baŋ. di daa vi so kam gbuni ya ya kula yɔŋɔ ni ka a daa a daa so ti dabiya ka lu shɛli polo De viɛla. kula yɔŋɔ Ko ka kuli. ka ka lu shɛli Ana nyɛ tɔbu. Ya kuku sɔn kuku. Ŋun yɛn yé ma sɔn ŋun kama ti yé ma. Ye wa zaa. Ŋun yɛn ŋun mani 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 ka tɔ na ŋun. N ʒini kuma sɔgɔ. N li la na maa ni n Sona Sona gafara Sona Chimsi Eh la a bɛ lahabali shɛli ni yɔŋɔ. n nyɛ kɔɔ E de de sa a bɛ ʒini a bɛ a bɛ lahabali shɛli ni yɔŋɔ. lahabali shɛli bɛ yɔŋɔ lahabali shɛli ka N dola yiŋa ka timpaali ti kum n labi kum n labi kum pahi buta ka dabiɛm gbaai ma ka n kpuɣi napɔŋ chaŋ na yili ni bi leela garingi na n zaŋ tali zuɣu ni ti ʒili ka n kana ni n ti bɔhi nyin so na garingi lee kpi nam maa ya naa maa ʒimi nyɛ garinga ka yaɣa garingi kpi nam maa to ka n kana ni n ti yɛla ni bɔhi ni nyini so na n chɛ ka bi leego bee n leego ti ʒili A ni doli so shɛli leei gariŋgi kpɛhi zuɣu maa nti ʒili maa, biɛɣu ni din sa neeri ŋɔ, mani n-sa n-doli lala soli maa n-yihi gariŋgi ka leei zanjina kpɛhi zuɣu maa ni, ka naɣila gariŋgi Chimsi, chimsi, di pala a yɛrimi nyaŋ ma. A wumya bee o? Di pala a yɛrimi nyaŋ ma. Yi yiŋɔ kpamba n-daa ʒini gbaai li. Wai! Yi yiŋɔ kpamba n-daa ʒini gbaai li. N gbaai li Ni di nibila. tuya ni di di yɛn leei nam maa. Ka di di zaŋ li naa maa bia dɔɣiri o n ʒiri dee gbana maa Ya zuɣu ka o bee nyɛ o bia kpɛm sani. Ma mi ŋun nyɛ o bia kpɛm sani. Ka ŋun nyɛ o bia kpɛm sani. Ka zanjina, a bi mi bi dɔɣi zanjina mini gariŋgi dan shɛli. N ŋɔya. Yaɣiri a lee mi ka paɣa kpɛm maa kpɛna ti yɛlli maa. Paɣa kpɛm ŋuni? Paɣa kpɛm daa bi kpɛna ti yɛlli. Paɣa, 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 paɣa pun nyɛ paɣasaribila yɛlimaŋli bula ka o ti yɛli ti yiri o kurigi. Chimsi m bi bɔri yɛtɔɣa yoli. Paɣa kpɛm maa ʒi ŋmari Ya nyaa bi mini o. bɔri yɛtɔɣa yoli. A, ya ʒi ŋmari nyaa mini dee paɣa kpɛm maa. Ka to. Shɛli zuɣu naan bɔbi pam. A nya. Wai, wai, Ai, wai, nyɛma a nya mani. wai, wai, Shɛli wai, zuɣu wai, wai. n naan bu nyin. Nyɛma. Ee. N ba ni kpe hali zaŋ ti taana zuɣu, n bi taani so ni lahi bu ma. A wum ya bee o? Ai, a nabi Shiri ka ŋma. A nabi tula bu tuma. Shiri ka ŋma. Hali ka n ma so. A ti ni bɔ yiŋɔ hali ti. Na ŋɔ maa ŋun dee ni lee maa ya. Gari ŋun dee ni ʒini gbana ŋɔ maa zuɣu maa ya. Di na m ma. Binshɛɣu bi yɛn niŋ. Hey! Shiri kani. Sona! Sona! Sona bula ka n bɔla maa. Sona ye bula ka n bɔla maa. Chimsi. Chaŋ. Di yɛri ka ti ti nini. N tiri a nini zuŋɔ. N da n tiri a nini n yi. N tiri a nini n ta. Binshɛɣu din yɛn niŋ maa di niŋ ma. A yi ti nima buɣim ni di a yiŋɔ. A yi ti nima buɣim din di a A yiŋɔ. kpɛm maa kalima. Kalima puuni a kpɛm maa. Ka a mi mi. Ma mi liɣiri ka a dumba chɛn gari yiŋɔ n ginda. Yiŋɔ a mi kali. Ma mi kali ŋɔ zuɣu n chɛ ka ti ti yiŋɔ zaa kɔŋ maabu. Bɛ yɛli ni nyini nyɛ kali ŋɔ maa a miri mi, a mi bi miri. Liɣiri bi kpɛri kalinli. Nyini a chichibu bi kpɛri kalinli amaa ti ŋmari nyɛ a nyini ŋɔ a ni tooi wurim tiŋa ka tɔbu ŋme. N yɛn yɛli mi maa a nyɛ mani, a nyɛ mani n yi bi n yi bi yihi gariŋgi yili maa ni shee je nya. Cham ti yihi o. N yi bi yihi gariŋgi yili maa ni. Gariŋgi bi diɛmda. N yi bi yihi gariŋgi yili maa ni. Gariŋgi bi diɛmda. N yi bi yihi Ya gariŋgi bi gariŋgi diɛmda. yili maa ni shee je nya. Gariŋgi bi diɛmda. Tɔ ʒiya. Bɛ bi sɔɣi zuɣu nyɛ bɔhim ma. A kpe dundɔŋ maa ni ka gariŋgi bi chaɣ bi sɔɣi nyɛ bɔhim ma. Chɔa n yihi ŋun nam ni. Wai! Chɛ ba ʒiri ka ŋmari maa. O nɔri wuɣiti wuɣiti ka nɔŋ dim o napɔŋ la. Naawuni na ma zali barika ti a kpambala. Naa n-deei suhigu. Tɔ! Naa ni ti saa mi ni o nyɛ zuɣusuŋ. To ni o ni nyɛ zuɣusuŋ ŋɔ maa, di niŋ o gba zaa nyaɣisim pam ka o yɛn boli ti na nti kpuɣi ti ka o ka o lahi di ti alizam shɛli zaŋ chaŋ o ni yɛn gbubi tiŋgbani ŋɔ maa shɛm. Di zuɣu chɛ ka naa yɛli ni ti laɣim ŋɔ maa. To, naa. N puhiri ka paɣa yi zaa ni yi ni bini boligu maa ka zɔŋ kana shɛm maa. Pɔi ka n ti naan paai gbandi ŋɔ zuɣu, tuhibu kam zaa ti tuhiya. Kuruŋ mi chɛniya yi zaa sani, amaa di baa bahi ni m ba Chimsi. Yi ti tuhiya pam ka n ti naan ʒini n yaannim gbandi ŋɔ zuɣu, m banim gbandi zuɣu. M mi daa kaya pam ka ba ŋus ma ka viɛnyɛliŋga ni n ʒiri nyɛla alali ni ʒiri gbandi ŋɔ zuɣu ni bɛ biɛhi li mi. Pɔi ka ka ti ʒini gbandi ŋɔ zuɣu n-deei tibili ni yiŋɔ daa pirigiya buyi ka shɛba bɔri ma ka shɛba bɔri gariŋga. To mi pa paagi m ba yili gba. Naa mi deeriya bin suma ni bin biɛri. Zuɣu m bi yɛn doli ni ŋun bɔŋɔ daa ka m puli bee ŋun bɔŋɔ be m polo. M pa bɔri ni yi zaa laɣim n niŋ naŋgban yiŋga n sɔŋ ma ka ti gbubi ya ŋɔ viɛnyɛliŋga. Di zuɣu ka n laɣim ya. Yɛn yɛn bela duu ka yi bi be samban ni n-gbubi tiŋgbani maa viɛnyɛliŋga, ka chɛ ka tiŋgbani maa mahim bom ka yaɣigula, ka fitina bi paari so yɔŋɔ tiŋgbani ni, ka m ba ni daa kul ʒiya ka di nyaɣisi shɛm maa. N wumya ni m ba ni kani naagi zuŋɔ daa pirigila buyi, ka shɛb bɔri garinga, ka shɛb mi yɛli man tuuli n-di nam maa. Aai ka garigi ti di nam maa, o ti zaŋ yaa di nam maa ka yanim zani nyaaŋa ka di yɛn ka o. Ka kali maa ni ka kali ni maŋmaŋ lihi ka di simsi ni ma ni tu ni n di nam ŋɔ ka bɛ gbaai ma ka n ʒi n zuɣu maa. Zuɣu maa bi lahi yɛn doli ŋumbɔŋɔ daa be a polo bee ŋumbɔŋɔ ka m polo. Naawuna zaɣ viɛla yi kana a deei li, zaɣ biɛɣu yi kana a deei li. Zombɔ ni niŋ naŋgban yinga yi kpambali ŋɔ maa, ka ti gbubi tiŋgbani ŋɔ viɛnyɛla, ka tiŋgbani ŋɔ mahi gom ka yaɣiri maa ni mali ziliŋ kum shɛli ni zaŋ ti ya. Ee Ali Nazo yɛli Naya, Ŋun be a duu ka ti o be sambani. Ee, ti mi ni na zaŋ ŋun ŋmanila luŋa. Luŋa yi ku doli kpambali so chaŋ na yili ka o ti deei guli. O ti mi nya guli di, o yɛn dolila o ni niŋ do so chaŋ maa n-kuli ti deei guli. Amaa ti kpambali ŋɔ pundi tu ni a bo ma tankali n-yaɣi shɛba. A bi jɛndi ya domin yɛlimaŋli m ba so na, o daa bi ʒi ti. M bi bɔri yi waa. Nyima, tiŋa, chimsiya, ŋun ŋɔ viɛnyɛliŋga. M bi bɔri yɛtɔɣa. M bi bɔri yɛtɔɣa. Di saha di saha. Ba ti di saha ba sona zaŋmiya suɣulo ka di pun yɛli maa yaa. Yi kpahimiya suɣulo ka zaŋ nangban yinga. Ti kɔŋ ti kpani maa zuɣu ka chɛ a yiŋ ŋan yuŋɔ ka a nyɛ gom bihi. Sola, hali ka m ma zuɣu man paali ti o sɔɣiri paɣaba ban kɔbiri ni, man ʒi dabiɛm, man kpi ʒim bara maa, m bili n bala di ni paai shɛm. M ba Chimsi, m pun yɛli ya a tuhiya pam, tɔ zaŋ suɣiri ya din chaŋ ti daa ʒi m-boli ti yuli maa, ti ba mi daa boli ti yuli maa ni zinzam pɔri ni ka o yu bɛ bimbira ni n-chɛ ka. N daa baai yuli zinzam pɔri ni ka o yu bɛ bimbira puuni. Ni bindamma ku yuli o bini, Pɔhim jika. M ba shɛli ti yɛn bala. To din ya, ti gba kuli yɛli ni Nazo, Nazo burukɔndali ni o. Oi, doo ni yi. Nazo burukɔndali ni o. Domi ni yɛli ni Nazo burukɔndali ni maa, a a di paara, di tali zaɣ shɛli ka a bi fi pɔti. Di zo ni zaɣ kuba nyɛ ka a leei ŋun naai so. Naa ti ba lee di ka taali shɛli a ni leei zuɣu shuri maa, ti wumya, ti wumya, eeh. Naa ni Ka a yɛn a bi zo o nyaaŋa, to lala ninkura ka ti bɔri ni bɛ be Dagbaŋ, ka Dagbaŋ muha ka yaɣi ka ti be di puuni maa. Naɣila barika naa ni be Dagbaŋ. Tiŋa ni kuli. Tiŋa. Ba so daa. Saŋ bi wuli ma yiɣa. Ka m bi yiɣisi ka nyɛ yiɣisira. Ii, wanda nyɛ zuɣu a bi yɛli yaa ni kuli. N kuli yɛtɔɣa. Tɔ, ti daa kuli. Yaa zuɣu. Zanjina o man kana, zinzan pɔrimi ka o yuli be bimbira ni. Naa Zanjina, zinzan pɔrimi ka o yuli be bimbira ni. Zanjina o man kana, zinzan pɔrimi ka o yuli be bimbira ni. Naa Zanjina, zinzan pɔrimi ka o yuli be bimbira ni. Naa Zanjina, zinzan pɔrimi ka o yuli be bimbira ni. M bia. Ni wula? Zuŋɔ dabisi muna ata ka a zaŋ a maŋ na ti labi mɔri ŋɔ ni. Bole muɣisa. Yɛlimaŋli din chɛ ka n kana ti be kpe ŋɔ maa nyɛla n ka liɣiri bee ka yaa ka di zuɣu chɛ ka bɛ fa nam ka chɛ ma, ka m mi lihi kpe n tuni n kana ti kpe, di zuɣu ka n kana ti be kpe ŋɔ maa. Di pala n yuli. Ka a ni bɔri nam ka yi mi zuliya ni ka nam zuliya kani ŋɔ maa, wula m-bala? N paɣ m maŋmaŋ mi ni m bi yi nam zuliya ni, to amaa man ni nyɛ bia yisa di dibi ka o ko m-be n haŋkali puuni. Liɣiri ni nam zaa n-ku bala, man ni bɔri n duni n zaa shɛli m-bala. Ninsala, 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 ninsal nini na ʒini tiɣi binshɛɣu din be o nuu ni. M bia, ni sɔŋ a. Yɛn ni sɔŋ a. N-tɔ. Tɔ. Maa yaa ni liɣiri ka a ka, ka lan ka yaa. A nya zuŋɔ alizumma ŋɔ, alizumma dali kam nyin kamina kpe. A ni nya laɣ baaji ka a kpuɣi, amaa pɔi ka n yɛn ŋmaligi ni ti a zuŋɔ, a yi zaŋ li kuli ka a yihi li ka chɛ baaji maa ni lan pahi a tim, ka lan yɛn pahi a yaa ni yɛn ti a ti shɛli maa, yɛn ti a la ti shɛli din mali yaa ka a ni tooi tahi yili chɛma ka yili maa vuɣi, ka a tahi tia ka tia maa vuɣi. A yɛli yili mɛm zani kpe ka di mɛ n-zani. Lala yaa ka n yɛn ti a maa. A wumya? Ɛɛn, m paɣa n wumya. Zanima. Kpuɣima. Ha? Kpuɣima. Miri mana. Hai. Jɛrigu nyɛ liɣiri. Jɛrigu nyɛ liɣiri. Jɛrigu nyɛ liɣiri. Ah, jɛrigu nyɛ liɣiri. Jɛrigu nyɛ liɣiri. Jɛrigu nyɛ liɣiri. Jɛrigu nyɛ liɣiri. Yaa na gariga! Gariga! Garigi nyɛ liɣiri! Naa garigi nyɛ liɣiri ni tim! Garinga garinga do tɔɣu do tɔɣu a du galli a du galli juguma yuuni kun juguma yuuni kun naa garinga naa garinga do tɔɣu do tɔɣu a du galli a du galli juguma yuuni kun juguma yuuni kun garinga garinga do tɔɣu do tɔɣu a du galli a du galli juguma yuuni kun juguma yuuni kun garinga garinga do tɔɣu do tɔɣu a du galli a du galli juguma yuuni kun juguma yuuni kun naa garinga naa garinga do tɔɣu do tɔɣu a du galli a du galli juguma yuuni kun juguma yuuni kun Garinga, garinga, do tɔɣu, do tɔɣu, a du galli, a du galli, duɣuma yuuni kun duɣuma yuuni kun Naa Garinga, Naa Garinga, do tɔɣu. Zanjina zuŋɔ mani n-nyɛ naa bia n-nyɛ naa. Mani Zanjina Mani nyɛ yɔŋɔ naa. Zanjina! Garinga, garinga, do tɔɣu. Bɔhira mani n-nyɛ yɔŋɔ, mani n-nyɛ yɔŋɔ lan bee nyini n-nyɛ yɔŋɔ lan? Mani Zanjina. Zanjina di chɛ ka di pa buta. Zanjina! Mani n-nyɛ yɔŋɔ lan bee nyini n-nyɛ yɔŋɔ lan? Hali a yi yɔŋ mama ni yɛli yɛlimaŋli, mani n-nyɛ yɔŋɔ lana. Do tɔɣu, a du galli, Mani n-nyɛ yɔŋɔ lan duɣuma bee yuuni nyini kun n-nyɛ yɔŋɔ lan? A du galli, duɣuma yuuni kun Eh? Zanjina! Mani n-nyɛ yɔŋɔ lan bee nyini n-nyɛ yɔŋɔ lan? Zanjina! Garinga, garinga, do tɔɣu, a du galli, duɣuma yuuni kun Zanjina, yɛn yɛra ma zuŋɔ daba ata ka a bi be, a ni yɔŋɔ virr so ku tooi faai la bahi. To yɛn yɛra hal kom so bee n-ta ka bali n-chɛ bɛ chani duli. Yi duli so bee n-ta duli ka bɛ chani kom. A gbaya, amaa zuŋɔ dabisili zinjina n na be n-di a ni. Womankana paama suɣulo Zanjina nyide ku niŋmi la suɣulo. A du galli, a du galli, duguma yuuni kun duguma yuuni kun Naa Garinga, Naa Garinga, do tɔɣu, do tɔɣu, a du galli, a du galli. Naa Garinga, wai, wula, wai, nabi, nsuma larigiya, o larigiya, o larigiya, o kanimani, sanjina, o faya. Sanjina, sanjina, o la kani, o la kani, Naa Garinga. Zanjina ye larigi yɔŋɔ ni dahim zanjina ku tooi larigi zanjina ye larigi to yɔŋɔ bia ku guui paɣa ku guui ninkurigu ku guui yɔŋɔ tin dahim yɔŋɔ tin dahim tin dahim yɔŋɔ. Tiŋnaa Garinga a nam ŋɔ kɔrinfɔali nam Tiŋnaa Garinga a nam ŋɔ dariga nam bala Tiŋnaa Garinga a nam ŋɔ. Kɔrinfɔli nam tiŋ naa garinga a nam ŋɔ dariga nam bala tiŋ naa garinga a nam ŋɔ kɔr. Pam karibi ŋɔ di suliyo a ni ma kuma bia wuntaŋ ŋɔ di chɛri pam kɔrimi ko biɛni ka n bɔra ni di ŋmaai yɛltɔɣa maa n-yɛra domi maa mi di nam ka n diri ŋɔ maa ka n nam maa mi di tibisa bee ka laa Ka di mali yaa pam ka a dira maŋ pam to lala n-nyɛ li lala n-nyɛ li ka n lan bɔri ni a gbaai yɛn boli paɣaba ayɔbu pahi a zuɣu ya yɛn boli paɣaba ayɔbu pahi a zuɣu m ma biba ayɔbu m-pun nyɛ ya maa di saha yi bo paɣaba ayɔbu pahi a zuɣu yi zuɣu a la yɛn bala. Wula a yɛn kula maa? Wɔɣiri tum ŋɔ ni o dɔɣi bihi ka bɛ mi taba. Ma mi bi mi taba o mali yiriŋ bala. Pa yiriŋ. Kɔrinfɔli nam tiŋ naa garinga a nam ŋɔ dariga nam bala o man kana paami suɣulo zanjina nyi dee ku niŋmi la suɣulo a yaannim ni zaba a zuɣu Ma wum ya bɛ o tiŋgbana ni zaba a zuɣu, namgbana ni zaba a zuɣu, a pala kunsarigu, a nyɛla gumbindigu, di zuɣu chɛ ka a suhu doya. Ma wum ya bɛ o, di zuɣu niŋmi suɣilo. Ma wum. Bɛ zaa yaa garingi zuliya, naa garingi zuliya. Eh, mba. Di ku tooi wum. Eh, pamia. Naa, mba. Naa, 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 pamia, pamia. Naa di tooi bɛ ti na nyɛ taba yɛltɔɣa maa na kpariŋ ŋɔ. Eh, ku gbaamiya. Eh, mba. Ni di ni chaŋ maa. To. Eh. A yɛn ni zaŋ nɔri maa chaŋ ka ti ti pirigi maa. Ni chaŋ maa, m paɣa saɣisiya ni o bi bɔri daɣiri liɣiri, ni o bi bɔri amaana liɣiri. Din ka o zaɣisi maa. Ka a yɛl o nina. Ka n golim o je, tɔ amaa o yɛtɔɣ shɛli din kul be di puuni, o yɛn niŋ o ʒii gbini maa. Di zuɣu tiŋ naa ma yɛn suhimi ka lee zaŋ bala maa deei n-kuli dama ban bɔra yɛda beni yoo. N goli mo binshɛɣu ka n goli mo ti je. Ban bɔri ŋɔ ni arzichi n-dol o. To amaa o ni lee yɛli yɛtɔɣ shɛli ka di muɣisi ma yaa. Naa be kpe ka o be wɔbu ni din nyɛ tim ni o gara tim naa ka binshɛɣu ni amaa naa nimbila n-yɛn nya. Garinga, garinga, do tɔɣu, do tɔɣu, a du galli, a du galli, juguma yuuni kun, juguma yuuni kun, juguma yuuni kun. Naa garinga, naa garinga, do tɔɣu, do tɔɣu, do tɔɣu, a du galli. O man kana paami suɣulo zanjina nyi dee ku niŋmi la suɣulo a yaannim ni zaba a zuɣu ma wum ya bɛ o tiŋgbana ni zaba a zuɣu namgbana ni zaba a zuɣu a pala kunsarigu a nyɛla gumbindigu di zuɣu chɛ ka a suhu doya. Oi! La ilaha illallah Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa sallam taslima kaseera. Zanjina. Zanjina. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. N Duuma Naawuni, Adam bihi m-mali suhukpeeni n-niŋ wundabili ŋɔ shɛm ŋɔ. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Yin chɛ n-chɛhi binyɛri ŋɔ mini o niŋgbuŋ ŋɔ shɛm ŋɔ. Biŋkɔbigu m-bala. Eh? Zumma dala fara pun yihi waazu yɛli yɛtɔɣili ŋɔ ni daadam suhu ti kuugi. Waazu bi lahi tooi kpɛri di puuni ka bo chɛ tam yi ʒiɛ tiŋgbani ni sakom bi niŋ li shɛli. Zumi Naawuni zuɣu ti yi niŋ ŋɔ ti musulinima ka bɔri alijanda ka binshɛɣu zuɣu dunia zuɣu dunia zuɣu ka Anabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yɛli ti. Ni rak'atayn fajiri, di so ni binshɛɣu kam din be dunia yaaŋa zuɣu. Shafi'a wal witr ka di so binshɛɣu kam dunia mini di nyaɣa zaa. Ka yi ti niŋ wundabili ŋɔ shɛm ŋɔ. La ilaha illallah. Zum Naawuni, yi ni chani ka buyima ŋɔ shɛm ŋɔ. Lihi nahi m-bala. Eh? A nyɛ bɛ o. Inna batisha rabbika la shadid. Innahu huwa yubdi'u wa yu'idu wa huwa ghafurun wadud. Oi! Ya ma'ashar al-jinni wal insi in istata'tum an tanfuzu min aqtari samawati wal ardi fanfuzu la tanfuzuna illa bi sultan. Subhanallahi. Ya ma'ashar al-jinni wal insi in istata'tum an tanfuzu min aqtari samawati wal ardi fanfuzu la tanfuzuna illa bi sultan. Zanjina nyini ndoye ŋɔ. To di pa taali, insha Allahu Rabbi, insha Allahu Rabbi, binnamda Duuma yi saɣi m bi zilisimi Alkur'aani ka n yɛn zaŋ ti ba. M bi yɛn zaŋ a chaŋ ashibiti, n ku yɛn chaami sɔŋ ya ŋɔ yili ŋɔ dundɔŋ ŋɔ ni ka zaŋ Alkur'aani ti ba, ka wundaba baŋ ni Alkur'aani di nyɛla tim n zaŋ ti Adam bia kam. N zaŋ ti Adam bia kam, di ka yɛtɔɣ shɛli kul doya. A pala ŋun yɛn kpi. Nyɛvili din bela di biɛhigu shee ka kum be di biɛhigu shee. Nyɛvili bela di biɛhigu shee ka kum be di biɛhigu shee. A dimba ti nti nya a ka taɣi nina liha. A dimba bi ti nti nya a ka taɣi nina liha. Doya ka n kpe n-vihi kundi n-yihi sabili na. Garinga, garinga, do tɔɣu, a du galli, a du galli. Garinga, garinga, do tɔɣu, a du galli, a du galli. N kamina ni n ti yɛla, eh? A ku lan vuhi dunia yaŋ zuɣu, m bɔri ni a vuhi a vuhibu n daŋdaŋ buta ka kpi gballi ni. Garinga, do tɔɣu. Garinga n tiɛha yɛtɔɣa shɛli a ni yɛri ŋɔ maa so hankali ka a deei paai hankali ni kana ti ʒi n yɛra. Ŋɔ hankali? M bi tiɛhi. Man ma ma hankali ka man mali yɛra maa. A yaa ka di hankali bihi n na zaa noli ni. Man yɛra mi yaa yɛ ti ni ʒi tab shɛli ŋɔ maa a dabisa bi lan galisi a vuhim bi lan yaɣili la. Nyama paɣa nyaanfala. Dunia yaa ŋɔ zuɣu zaa bɔ ka a niŋ ti ma? A ka binshɛɣu man ŋuni man biɛhigu puuni zaa bi so ma. Garinga, garinga, do tɔɣu. A bukata, bukata ka a bi ku ka ti mali li mɔri maa. To a nya ma ni ʒini gban shɛŋa zuɣu ŋɔ maa yɛn chɛmi ka gbana di a fiila ka a baŋ ni n na mali yaa. Garinga. Di zuɣu yɛn yɛla mi a. N ya pa yaɣa ni n zaŋ ka bɔli yɛn paɣa n ku lan bɔla m paɣa. Paɣa nyaan kurili. Do tɔɣu. Paɣa nyaan faliŋ. A du galli. A du galli. Di zuɣuya yɛm kɔri. Juguma yuuni kundi. Juguma yuuni kundi. Nyina a bi laafee mi. Daa ka alaafee n tabi ya. Min ka i bi bur i bi jinaba pina na i bi bi damma. Wallahi nyinsani ni bi i bi da ka ni bi ziki. Ni nyiba na mooma. Kai, kariya ni. Ku naa sano. Dabi, dabi. Ni nyiba na mooma. Kariya, kariya. Yire, kumo. Kumo. Hey! Kai, nyama, zɔri. Hey! Kai! Hey, Sakari! Garinga, garinga, do tɔɣu, do tɔɣu, a du galli, a du galli. Garinga, garinga, do tɔɣu, do tɔɣu, a du galli, a du galli. Juguma yuuni kundi, juguma yuuni kundi. Naa garinga, naa garinga, do tɔɣu, do tɔɣu, a du galli, a du galli. Paɣa. Shɛli mɔnyanga ni Gafara, bɛni. paɣa nyaan kurili. Di mɔnyanga halali mi. Di bɛ gafara. bee ganfuni da jimɔ kulli mozi jimɔ kulli Ganfuni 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 Sanjoy kamna Garinga garinga do tɔɣu a du galli a du galli juguma yuuni kun juguma yuuni naa garinga naa garinga do tɔɣu do tɔɣu a du galli a du galli juguma yuuni kun juguma yuuni kun garinga garinga do tɔɣu do tɔɣu a du galli a du Daan durim na paɣa nyaankuo shii paɣa nyaankuo. Daan durim na a tabi ni kpi pam ka di nyɛla daɣari kpi kaman kpi ŋɔ n biɛhigu pun tuui mɔɣu a tum bo ka a sɔŋ a bi sɔŋ ma binshɛɣu a na kpi pam. Garinga garinga do tɔɣu Zɔri yiɣisi ka ti kuli yiɣisima. Garinga do tɔɣu a du galli a du galli. Aa namda ba. Kɔn ka tukula sɔɣa ya pam kɔba kɔba kɔn ka tukula. Chimsi ti yɛŋɔ biɛhigu maa ni vuri chani luɣ shɛli ŋɔ maa wula ka yi lee kuli yuli ni ka di vuri ka n kuli dii ka ti tibila n baŋ di soli ŋɔ maa. Biɛhigu ni be shɛm maa biɛhigu ŋun be chɛ nyini m-pii shɛli yɛli ka chɛ yɛŋɔ yɛltɔɣa ni din beni. Oi! Yiŋɔ yi kuli lan di saha man kpɛrila mi. To, n kuli je ni n zaŋ zuɣu vuhi maa ŋɔ ka bɛ ni maani. Oi! To, ee, di daa, di daa niŋya ka, ee, n yɛrila di gariŋga, n daa gariŋga. Gariŋga chama! Ee, to, ya daa niŋya. Ku o gbaari ti yɛlli ŋɔ ti ku yɛlli ti yɛlli ŋɔ to Naa zaŋ jina. Naa zaŋ jina n lo ka fibu pam ka ŋmani o kaman o chɛni o maa muɣisi ma pam dama o chaŋ hali ni zuŋɔ n kpaama puuni safiri la o ku lan beni naa zaŋ jina o ku lan beni Lala bɛ n gba tɛha puuni. Lala mi ni bɛ n gba tɛha puuni maa yɛlimaŋli man gɔbu ni n kpahima puuni n naan yɛli ni o beni amaa da ni daa chaŋ luɣ shɛli ti zaŋ zanjina na ka bɛ ti zaŋ nam ŋɔ ti o n chaŋ yiŋ nimaani yimyim buyi o ka nimaani. Di zuɣu di dabiɛm mali ma. Dagbamba mi yɛli ni waa ŋun galisiya pam ni o tooi luya ni naŋgban kuŋ. Ninsal bari pam ni o barigi. Garinga doo nuu. To amaa kurugu yi paai kurugu shee shɛli maɣilim din ka Dagbamba yɛli ni kuŋkɔra yi to taba shɛli bi maɣilim. Ka so naa na yili ka n chani maa. Naa bela yiŋɔ ka Na yili ka n chani maa. N kuli ka na yɛtɔɣa maa ti n fɔzin la kpe ŋɔ ŋɔ. N gum din yɛri yɛtɔɣa shɛli maa. Na yili ka n chani maa. Chibisa a nimbili n yɛn nya. A nimbili n yɛn nya. A nya n yɛri Man ya varigu sona. A nya n yɛri naa yɛtɔɣa shɛli maa. Ŋɔ nyɛ naa. A yɛri naa yɛtɔɣa shɛli ŋɔ maa. Naa ka yiŋɔ. Din paago laa yɛtɔɣa maa din paago. Naa ka yiŋɔ ye. Yɛtɔɣa maa din paago. Di paago. Man ŋɔ ni ni tooi yɛli la. Sona n bi zɔrɔ mi ka yɛri maa. Di pala nyima. Yɛn yɛra mi. Sona n bi zɔrɔ mi ka yɛri maa. Di pala kama a ni n mi ni a nini bi tiɣi di. Eh, Nagaringa. Nagaringa bo nyo. Nagaringa bo ku nye Nagaringa. Abi ni be bi to yoli mbala. A cheba cheba. Man bi nya yen to no bin shawo. Tin mari nya nyin mo. Nyine. Mina. Mun nye tin gbara. Nyine. Tin mari nya. Chimsi. Kul ma yina. Chimsi man nye tin gbara. Da bi na nye ma yina. Kul ma yina. Tin mari mo. Mina fi ji nya. N yɛn bɔhimi a Chimsi, n yɛn bɔhimi. Eh. Eh, pa. N yɛn bɔhimi a. Ŋun na san jina. An yɛrɛ na san jin so ma. Me. Garinga daa bi chinchin ku o. Wala baa ni. Di nam ma. Wala ka di nam ma. O chin ku o di nam ma. Yɛtɔ shɛli la O kani. kuo ma ka Amaa ni ka bi nya nya. so piɛlli zaŋ ti a bɛ o. Eh. Wan kuo ma. Eh, Ka to nya so piɛlli. A ma bi nyo. So piɛlli Ni nyɛla bi zaŋ ti ma. kuo ma bi ka nya so piɛlli zaŋ ti a. So piɛlli nyɛla zaŋ ti ma. Mina fi ji la nya. Ka nyɛ ŋuna Tin mari fi nya. zarila la. Ai. Nema bili ni bɛ zuɣu ne ya bua pam. Nyingban pa o zuɣu maa bɛ o. Zaŋ yɛli la ma. La yili ka chani maa. N ba so na man fabili mi. Ka nyin pa o zuɣu ki ʒe jɛri Ma man fabili mi. Bɔ a noli. Chɛ pa ka kuli du o. To ni zaŋ a lipɔti. Zaŋ ma lipɔti chaŋ mani n yɛli ni o yɛli. A muna za lipɔti. Hey, zaŋ za chaŋ. Zaŋ za lipɔti. Zaŋ lipɔti tahi ni maa. Ni zaŋ a muna za ha Ganga shie je nyo. Chaŋ ni ma. Pa o zuɣu bɛ ka nyin pa o zuɣu. So na. Ka nyin pa o zuɣu. So na n suura mi. Nyin pa o zuɣu. La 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 n daa ti tari. La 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 la. Nyin pa o zuɣu bɛ o. Man fabili mi. Man fabili mi. Nyama Hey! Hey! Nyama mani mani yɛli. So na man fabili mi. Man yɛli mani. Yɛli garinga. N Ai, yɛli. Abba. Caman ti yɛli garinga waya ni. Yɛtɔɣa yi mi ŋɔ maa ba ni n fabili la. Tini mo man fabili li. Caman ŋmari fi pam. Ka yɛn fa famili la de. Ni kana ti Abba so na. n famindili bɛ. Abba so na. Man yɛŋɔ maa ti bɛ maa. Yɛŋɔ di ma yɛ yɛ yɛ. Garinga yɛla shie jɛ garinga pala na. Ti pirigimi bɛ yɛŋɔ maa. Yɛ garinga yɛ n yɛ ya. Yɛŋɔ di ma yi bɛ na. Garinga yɛla shie jɛ n yɛ ya. Yɛŋɔ saa yi bɛ na. Garinga yɛla shie jɛ yɛ shie jɛ. Yɛma ne bɔri ni yɛla yɛtɔɣa shɛli a. A nyɛ yɛŋɔ ya. Ti pirigimi bɛ maa. Yi malila yi yaɣali ka ti gba mali ti yaɣali. Ti mi yaɣali n na diri ŋɔ maa. Ti yaɣali n na bɛ nam ni. Di zoya. Hey! N ba chimsi. Hey! N ba chimsi. Hey! N ba so na baŋ. Hey! N fabili la yɛtɔɣa maa. A nyɛvili bili ŋɔ. A nyɛvili bili ŋɔ a bihi na bi N ba so na. A bihi na bi kpaŋ. Problem mare. Chɛ pa ka garinga yɛla shie jɛ yɛ ya. A bɔra ni doo ka chaŋ na yi. A ma bi zɔri Ka yili ka chani maa. Wari doli ma. Chaŋ wula yili ka. Wari doli ma. Chaŋ wula yili ka bɔra. Wari doli ma. Ya chaŋ wula yili ka bɔra. Ya wari doli ma. Chaŋ wula yili ka mina fichi nya nyini. Nyini wa mina fichi la nya. Man chɛri mina fichi la la. A ti zaŋ a nuu tiri ni ni da shɛli ni ni bi chɛ ka n piri n ŋuba shie je nyɛma man chimsi a yi ti na zaŋ a nuu n tiri man chimsi dini ka n bi chɛ ka n piri n ŋuba shie je nyɛma. Chimsi. Fiɛŋ. Chimsi. Fiɛŋ. So naa maa lee mi la di gbuni. Eh. Ma chɛ ni bin jɛ kom ka chɛ kutu kuru ka bi zaŋ la a nam maa ti ba. So naa maa lee mi la wula A yɛli chɛ gbunni. shie je ŋɔ. So naa maa yaa lee mi la di gbunni. Di gbunni nyɛla shie je nya min karinga. Chɛba. Oh. Nyɛba yom ka chɛ kula yiŋa. Yom ka kula yiŋa. Wo n baŋa. N baŋa na sanjina polo nira nya. Amaa na buŋ ni noli na yili an baŋ din biɛni. Wai ti ko n kula ti bin jɛ ti maa bi zaa. Ti yɛn kuba mi ka chɛ bin bɔri ti maa ka tindoli biɛni. Amaa na yili ka chɛ maa. Tiŋna yɛŋɔ yɛla maa di bi bɔri piibu. Ni wula yaa. Kparigu lana. Kula kparigu lana. Lala na maa yaa. Ɛɛ an daa bɔri yɛŋɔ maa kparigu lana maa o daa tuhurami. Ti mi ni ʒi saha shɛli ŋɔ maa yaa. Kula ŋun ku ka ti bɔri nam maa. Ŋuna o daa tuhurami. Di zuɣu ti zaŋ nam maa ti o. Ti ni ʒi saha shɛli ŋɔ maa yaa ka a yi bi niŋ a yubu yaa a ku lahi niŋ. Mara kan yɛli o maa man dila nam maa ʒiya zuɣu yɛŋɔ bɛ a nuu ni. Yɛŋɔ bɛ a nuu ni. Nam maa yaa ŋun kana ti bɔri nam maa ka bi yɛma ka yaa nyaŋ ka ti bɔri nam maa sa yɛ muɣilim shio ka ti nyaa. To ti ni ʒi de saha shɛli ŋɔ mi yaa Naawuni simsi ka o nini tulimi kama nini ni ku tuli shɛm ŋɔ maa to yɛŋɔ ni nyɛ doo shee dɔni. Bala a nyɛ yaa kama yaa a ku miri ma mi a wuya yo. Ka buɣum mini shitɔɣu ni miri tabi shɛm maa. Lala A n-nyɛli. ku miri ma mi viɛnyɛliŋga. Lala n-nyɛli. A gba a bi bo. Lala n-nyɛli. Man gba ti maŋ saha m-bɔŋɔ. Ma lala. Lala n-nyɛli. Bimpɔŋ kami a ma juɣu n-nyɛ bimpɔŋ ka o ku ʒiɛri ka deei bini maa. Gaba. Bo ka ti bɔri nam maa ka bi jɛma. N ku zaŋ nam maa ti o. Ŋun bi jɛma yaa. Bo kɔri nam maa. Dɔn pa shee yɛn nyɛ a yɔŋɔ dahi la ni. Tiŋna. A ŋabi n ti ʒi deei paɣasaribi shee ni n deei n ka nama. N ŋaba. Kula ŋaba. Hey! Garinga, garinga, do tɔɣu, do tɔɣu, a du galli, a du galli. Na ŋaba. Na ŋaba. Tiŋna boonda. Naawuni zaa kam, a mini paɣasarili maa zaa kanna, kamina. Hey, bukura. Garinga. Njapo ngaba. Sɛsi alaafee. Ngaba. Naawuni bua. Alaafee sɛsi. Hey, ngaba ye Naawuni bua. Eh, tiŋ naa ni yɛri maa, bia ŋɔ o simsila tiŋ naa. Ai, sɛsi a ma m-bala. Eh, a ma kuma. N bi mala ma. Malaka ma, ma ma kpiya ka di waɣa. Sɛsi a boli n-nyɛ ma. Chɛba, dabili. Sɛsi a ŋahi mi n-nyɛ ma. Hey, yɛn yɛlimi ya. A yaɣu ku nyɛli ka tindaan gballi. A yuri ka a diri bindiri shɛŋa yaa. Din gara yaa nira yɛn fari bi tu. Hey, nyina a yuli booni bo. N yuli Ruki. Ka a yina yili dini? Alhaji Sarfiya. Ai, Alhaji Sarfiya maa doo. Ai, Sarfi kikara. Ti bɔri ma la. Ŋuna, o da balibala. Hey, nyɛ yisima ti ʒi kpe. N ma yisima. Yisima shini. A yi, a bi booni nya din gbiɣu. Garba ka shini. A bi booni Sɛsi a shiro pam. A chira. Shini. O ne ka Yisima, yisi shini. Ka bin nim maa dabala. Garba, garba, gar shini. Shini maa ni. A nyɛ bi ŋɔ gbunchuɣu ŋɔ ni ŋuni ya shɛm ŋɔ maa. Mɛ ba ʒi juɣu a ʒi kpɛm ma. Gbunchuɣu ŋɔ ni ŋuni ya shɛm maa ka pani tiŋ naa. Pirigi maa namda. Gbuni ŋɔ ti timi to bi di yi shee ka pani na yili. Nyɛma. Ban ʒiri ba ʒiri ba ʒiri ma ma. A yɛn ni ŋun yiɣa. Ɛɛ, a nyɛ a ŋabi yaa. A ŋaba niŋbu biɛɣu m-bala. Bi yiŋ ni daa bi ŋma ʒiri paai naa kula ma. Jaakara. Wa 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 webo. Biili. Eh? Biili bala. Eh? Biili. Kala biili mo je wo ka wutaŋ ma. Biili bala. Doli. Naawuni mɛ biɛhi ŋɔ ti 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 ma. Naawuni naa barika niŋ dini. A ŋabi daa bi ŋma ʒiri, yiŋ ni daa bi ŋma ʒiri ni a kula ma. A ŋabi daa gindi bɔrila shee ni o kuwa. Ŋaba a gindi bɔri shee. Kam lee ku bɔhi shee zɔra. Ŋaba a wun Dagbaŋ ni ŋaba ni nyɔri ni yɛli ni niŋ bo. Din ti bɔri zaŋ nyɔɣu ma ni bo ha. To ŋaba yɛn to yɛn yɛra suŋa ka yɛn chɛ ka a baŋ n yuli n booni Adugai. Bin duɣuma yuun tuha ka n ku ni chɛ ka a baŋ ni nyɔɣu din lɛma di ʒiri to deei nam kɔbiri. Ka pa na nyɛ munafichi zuɣu nyin kuli nyɛ o manim dee ka luɣi bɛ ka lala. Ee ŋaba a nyɛ ya. Sɛchi, a ma nyɛ ma. A yɛ ya. A ma ku nyɛ ma. Kai tiɛri ŋun ŋaba. Ee ŋaba A ma nyɛ ma. Nyɛ ma Ŋaba tiŋna. gbantiŋa. Tiŋna. A bi lihi ma viɛnyɛliŋ. Gbantiŋa. Tiŋna ŋaba. Gbanma. N kuli tiŋ mi nyɛ dini. A kai. Gbanma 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 gbanma. Fieje faŋ. Gbanma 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 gbanma. Naa ni yɛra yɛltɔɣa ka ʒe. Tiŋna chɛ ka lu. A bia ŋɔ maa a pa na ʒiba. A shiri ba yɛbu. Tiŋna. A ka gbaŋ chɛ ka gbaŋ lu. Chɛ ka gbaŋ lu. Ba yoli. Kama wula. Kama wula. Karim baani. Kama wula zuɣu. He? Yɔɔni a yi chɛ ka dari ka ba yaa Naawuni bɔhaya. He? Bɛ yɛn yuumi, bɛ yɛn yuugi. He, na pa ma bia. Ti ni ni ku ʒini gbana ŋɔ zuɣu He, ti na ʒini pa ma. ba. He, yina bia. Yi biɛra. Yi biɛra. Ka bi mia tiŋgbani. Ka bi mia. Gbaya paɣa maa Gbayo kpɛ, gbayo ti na sabi. Yunwa ki suo ko ko suo tana. Gbayo. Gbayo. Gbayo kpɛ. Sanglo kpɛ. Sanglo kpɛ. Sanglo kpɛ. Tɔkuli a jira. Tiŋna. Yunwa ya. Ti sabira. zibira. Ku dolo. Di zibira di zibira. Ni yuŋ ku dolo. Ŋuya. Dolo ni buɣum. Aa an bɛ tu shɛm ŋuna bibo. Yayi. To kuli yim ti tu. Tiŋda. Eh ya a di zaŋ ti ŋun bɔŋɔ maa gba deei labisi ma. Eh ya di zaŋ o gba labisi ma. Wai sona. Eh binshɛɣu ŋɔ maa ka n gba di ku dolli. Dagbamba yɛliya. Eh ni nyɔɣu din yɛlim ma. Di niŋ wula. Tiŋda. Eh ku chɛli ya di naa ŋahili maa ya din ku tooi deei bɔbiri ya. A niŋla tiŋgbana ku chɛ a. Di ti ti tin ku shɛli ka di biri wa chɛli ka di biya. Bihili maa gara a ni yɛn ni mirigi yina va o ka kubiri adaka maa. To man din ka gba lee ka yɛn ni a di zaŋ labisi ma maa. Sona. Eh. Ŋɔya n mina nyaɣa pam ti waya kulima ma. Kulima. Sona kuli ya ka mali ka mali sawara ya. Bi ŋɔ kpin chuɣu ŋɔ. Shɛli sona mari di bala. Tiŋda. Eh. Ka di lahi nyɛ lala ti tibo. Eh. Ka tuhili ka yɛn chaŋ maa. Ka pan ti paai tuhili maa a na ka shɛli ni yaa. Sona nyin ku dahi puli o zuɣu. Ni kuli. Eh. Ni kuli. Eh. Eh. Baliti maa n gba kuli ni dee. Eh gbɛhili gbɛhili. Paɣa ŋɔ ka lee chɛma tiba yaa. To ŋumiya. Wemba. Womankana pamasulo Zanjina nyide kuning milasulo Ayanim ni zaba zugu Mawum yabyo Tingbana ni zaba zugu Namgbana ni zaba zugu Apala kun sargu Anyala gun bindigu Duzugu cheka su doya Mawum yabyo Duzugu nang masulo Mawum yabyo Tilna garinga anam ŋɔ kɔrim fɔli nam. Womankana pamasulo Zanjina nyide kuning milasulo N ku bahi. N ku koma na biɛni. Nuɣumanu chɛn ti da koko maa na yaa dan 5000 din ku bahi tuɣulana maa tim ma ni a sani zaŋ shɛli ti a baɣasi baɣasi ka zaŋ koko maa niŋ a ʒi ŋɔ maa, zuɣusili na kani, daŋ ʒi n-nyɛ li. Doo man naa Gariŋga, Dagbaŋ vurimi mani n-nyɛ Gariŋga. Di mi puuni kaman naa yi beni ka mali paɣa pii ni be shɛm ŋɔ maa, di tumi ni n zaŋ ya ʒili ka ti ʒi shɛŋa n-yɛri yɛltɔɣa ka yɛltɔɣa maa kpɛri tiŋgbani ni. Yi gbaara ka yo. Ihii ninvuɣ kam bɔnya ka mali yi ku la ŋuni n-nyɛ paanu? Paanu bee bɔ ka a bɔra bee bɔ ti bɔra ti ni ʒi ŋɔ maa? Yi zaɣila daa yi yɛn yi ni bɔri binshɛɣu ka maŋmaŋ mi ni yɛn zaŋ yɛtɔɣ shɛli ti ya ti ni yɛli. Mani bɔri binshɛɣu. Mani bɔri ni a ni ti ma la yili, ka m mi kaman yili m-bala ka di ʒiɛya goli m-bahi. Mani bɔri. Ɛɛh, to pumpɔŋɔ yaa, din ka yɛn mi bɔra. Naa Gariŋga, m bɔrila loori shɛli din bi yoli ka bɛ ŋme a yuli pa di zuɣu Naa Gariŋga ka n duhiri li. Wui, ka bɛ ŋme n yuli pa di zuɣu. Ti bu faŋa, to paɣaba pun paɣi nabu. Paɣaba puri, paɣaba puri paa. Paɣa so ŋun yɛra ka di doli so chana ka wari ŋuna. To di zuɣu yi mi ni yɛn niŋ shɛm, yi zaa yɛltɔɣa maa zaa viɛla. Ɛɛ ni yɛn niŋ shɛm yaa. N ni ku yɛn gari ma ku ka pala. Ɛɛ yɔŋɔ ka yi dam yɔŋɔ gari hali ka so kam ka dɛm ti bahi yɔŋɔ. Yi lee chaŋ daa, m bi lan bɔri ni yi ninvuɣ yino chaŋ daa ka yi ku ba motonima n-doli palli maa ku chana ka baŋ ni n daa garimi paɣiba nyɛ yi zaa. Yi maa! Yi wum ni yɛli shɛm maa? Ɛɛ ka nyin mi daŋ ka a bɔra ka n na baŋ a bahi n-kani nyɛ shɛli. Naa Gariŋga, m bom ni a yuli shito jɛbili ni n-tima ka n kɔhiri kpama. Yi ni bom ni a yuli shito jɛbili ka n tima ka n kɔhiri kpama, din n-nyɛ ma taba. Ka nyini. Man ku bɔrimi ni a ti ma laɣ shɛli din ku ka naabu ka n kul di li hal m mini m bihi. Ka ti yaansi ti yiɣisi na gba ti dira, ka yaansi maa mi gba yaansi ti yiɣisi ti dira. M baŋ a bahi n maa ni nyɛ shɛm, ka yi mi. Man ku bɔra Naa Gariga, man ku bɔra bɛ ka a suui ka m mini bihi tahi ti Ka nyɛ. Man bɔra Lemosi. Lemosi. Loori shɛli bɛ ni booni Lemosi maa. Din ka o. Ka nyini. To, Naa Ndinsi. Ami. N ni bɔrila ya ŋɔ ni pa tiŋ shɛli zuɣu maa, binshɛli din pa ya ŋɔ zuɣu maa, n ni bɔri ni a zaŋ li ti ma. N ni bɔri ni n su li a tiŋ maa. Din ka bɔri. Ka leegi a nam yoo ka yɛra di kparibu. Eh, ka din ka mi bɔra. To, Naa Gariŋ, Naa Ndinsi, yɛlimaŋli ŋuna, man ni bɔrimi ni a zaŋ apɔinti maa ka m me bini suma m bihi maa ni yiɣisi bɛ zaa bɛ ti ti duli. Chɛ ʒiɛmya ka n zaŋ pɔnti maa zaŋ a ta, ka nyɛ polo yɛ polo nyɛ. Ei, paanu so pa hankali mani. Ei, man ni ʒini Naa Gariŋ ni di o nam gbana zuɣu. Gbana ŋɔ maa zuɣu m bi biɛhi ni ka ʒi zuɣu maa. Di zuɣu yaa yi yɛliya ni ŋun kam suhu bo binshɛɣu o yɛn nyɛli li. Di zuɣu yi zaa ni bo binshɛɣu maa zaa yɛn niŋmi ti ya, ka lan da moto maa ti ya. Amaa yɛn yi la ka di kɔŋ di kpaŋsi. Nya zooya pam ka so tuba, ka so neei shɛli din ku tooi maha ka bɛ tooi na dɔi didi ka lihiri ka wura. Yi gbaara! Yi gbaara! Ka kpuɣi yaha ka bihi noli maa ti yina pa lihiri ka so waya. Yi wumya? To amaa na paɣa shɛli ti wumya. A nya a suhu shɛli maa, yɔŋɔ maa, din yɔŋɔ zuɣu maa, bi shɛli sani ni hali saha dara n-kani ni chɛ ka ti yiɣisi yɔŋɔ la, ni chɛ ka ti yiɣisi o, ka chɛ ka a ti ti dili haliya. Gafara, gafara, o na gariga, a daa zaŋ ma ka dira. Gariga, shi ti nya Dagbaŋ pulli, a nyɛ ŋun hali maa mi ti kana n-gabi na hali ti di nam. Ka pali buɣim ba ni nyɛ tatali tiribu zuɣu ka paai ti laɣim ʒingila. ʒiya n diri nam. Na ŋuni nya? Zuŋɔ ka n kuli yɛli ya ka yi zaa baŋ ni ka binshɛɣu bala ni wula. Hai baba! Garinga! Yɛn yɛla a nya a ni vuhi shɛm maa, a yi diɛmda a bi lee vuhili paai bushɛm ka a vuhim ka di fa. Garinga! Do tɔɣu! Zuŋɔ ka n yɛn yɛla a na zaŋla a ma n-doli ka zaŋ kuo pahi. Zuŋɔ ka n yɛn yɛla ni a ma dɔɣibo a na zaŋ o mi doli ka zaŋ kuo pahi. Nyɛ ŋun ku ʒiya ŋɔ, ban ku maa n-ʒiya ka niŋ na ti lahi shɛli ka yɛn naai naa maa, na ŋun nya? Ayi, a yi pa duu ka nyɛ do so ŋun ni tooi lan yɛli labisi nyɛ kpamba maa, ka amaa yɛn yɛla labi yɛn yaai tɔba ka. Mali ni yɛla la labi yɛla labi yɛla pahi yɛŋɔya yɛla zaŋ la ama ama duɣuro n-doli. Garinga, garinga, do tɔɣu, do tɔɣu, a du galli, a du galli. N ŋmaligi ma n-lihi a nyaŋa, a ni nya malaika m-miri ka o ʒiya puuni ka niŋ ma salama ni a karigi chaŋ. Mali, Nyini. A pɔra. Eh? A pɔra. Eh? A pɔra. N daam. A pɔra. N yi. A pɔra. A yi baŋ ni tuo nya ni chɛ ka di paai dibaata. A pɔra. Ninsal kam ŋun ti lahi niŋ aliheri shee ka a ku o. Nyama saha pam paaya a ni kpalim yɛli yɛtɔɣ shɛŋa vuri ka yɔri Garinga, garinga, do tɔɣu, do tɔɣu, a du. Garinga, garinga, do tɔɣu, do tɔɣu, a du galli, a du galli, juguma yuuni kun, juguma yuuni kun, naa garinga, naa garinga, do tɔɣu, do tɔɣu, a du galli, a du galli. O man kana paama suɣulo zanjina nyide ku niŋmi la suɣulo a yaannim ni zaba a zuɣu ma wum ya bɛ o tiŋgbana ni zaba a zuɣu namgbana ni zaba a zuɣu a pala kun sarigu a nyɛla gun bindigu di zuɣu chɛ ka a suhu doya ma wum ya bɛ o di zuɣu niŋmi suɣulo ma wum ya bɛ o Tiŋna garinga anam ŋɔ kɔrim fɔali nam Tiŋna garinga anam ŋɔ dariga nam bala. Pɔŋ na a yi dam pa lɛbɛ nachimbili zaa. Patiya. Eh, ka dala an pa nya alaafee maa eh, a na mali niya ni a di nam maa. N ti a chira ata ni labi ti deegi m bini. Chira ata nyaaŋa ni labi ti tuhi ka deegi m bini. Dagbaŋ bilichini bi chani tooni ka labiri nyaaŋa. A ni daa ʒini gban shɛŋa zuɣu maa, Dagbana lahi ʒini lala gbana maa zuɣu. Naɣila a kum nyaaŋa. Dagbani n-nyɛ ma, bilichini n-nyɛ ma. Dagbaŋ mi ku tuhi nintɔri sɔŋ ka lɛli li. Dahin shɛli nyimbili ni yɛn pali gariŋga m-baŋ ni dabba bemi ka dabba be. Mani, man zani jina. Zinzan pɔrimi ka o yuli be bimpira ni. Man zani jina. Ni garingi ni na ku kabisi a naba shɛm ŋɔ maa, nyama a ni di wahala shɛm. N waya, a ni ku bi di nam mi ka taali n-nyɛ li. Taali n-nyɛ li, Naawuni yi je ni a di nam, o be nama n-gari nam zuliya ni. O ni ku nam ma ka n nyɛ zuu maa, di wuhimi ni o bɔri ni n di nam maa. Dunianima n-je ni n di li. M ba Chimsigu sa kana yili ŋɔ nti bɔhi m ba Afa Aya ka o yɛli ni o na bi mi a ni be shɛli. Bɛ pa sɔɣima yuugi ka m ba Chimsinim ti bi nyari ma maa. Amaa bɛ shɛli ti yɛn neemi ka n zaŋ timpana m-boli m ba Chimsi nayili. Garinga a ka alaafee. Zanjina nyɛla amaana n zaŋ tima. Ŋun zanjina maa bin chilim chilim o zuɣu. M bɛ n shaa kurigu waliga ka bɛ ti baŋ tima. N yɛn shaami kushiliŋa. Adam bia kam yi gbani siɣili ni o ku o zaŋ kuli maa chɛ tiŋgbani ni ka a niŋgbuŋ duɣi. Ka zaŋ su ŋɔ din ka n yɛn zaŋ m-piɛhira m-piɛhira ka a piɛhi zaa nyɛ n gariŋga. Garinga, garinga, to tɔɣu. Subhanallahi. Amala ʒiri. Adam bi kam. Ŋun chani o naba ayi ni ban chani bɛ naba anahi ban furi bɛ puya zuɣu tarimi nyaa ninnihi nyaa zomi nyaa a nyɛla baŋda a nyɛla zuɣu kpiɔŋlana jahili nyaa A nyɛla nabia, a nyɛla tarim. Sokam zaaha gbɛrila duu. Duu maa mi sampani ka bɛ mali ŋmɛri li. M bɔri ni n ŋme a mi ka naɣila a bi gbɛrila duu. A yi gbɛri duu, a yi gbɛri duu, Naawuni ni o nam kadariya puuni, nyin ka n yɛn ŋme ŋɔ. Garinga, garinga, do tɔɣu, do tɔɣu, a du galli, a du galli. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم هوي Garinga mina n bala mina n bala ningbuni duɣuli ayi ŋɔ di bi niŋdi bɔri shɛm suhisi ka yɛn zaŋ nyɛŋa Naawuni zuɣu bi tuhi waɣarili waɣarili mi o fiili o ni garaayi n ku tuhi ma ka n labisa yi ku chɛ Dagbaŋ zaa gariŋga nanim zaa gariŋga. Yi nyɛ wɔɣili shɛm yi chɛ o lala. Tuhuma n labisili tuhi zuɣu. Garinga, garinga, do tɔɣu, do tɔɣu, a du galli, a du galli. Yi ʒi o maa saha shɛli kam yi ʒi naŋgbani ŋɔ zuɣu m paɣiri ni yi so na pam. Don sona yaa sona ni ʒiya maa wummi ma pam gari shili ni. Don bɔya maa ni tɛli din chɛ ka yɛla yi zaa ban ʒiya maa sona dahi barika ka neei ŋɔ. Yi zaa ban ʒiya maa sona dahi barika ka neei ŋɔ. Dinzuɣu sona tirimi yuli ni nti kpiya yi ni dɔɣiri bi shɛba maa ka bɛ mali li guuri ba. Nyama paɣaba pam yi kuli yɛn dɔɣi ba, bɛ kuli dɔɣi ba pam. Arzikiya Naawuni kuli narimla ni pam. Yi gba bɛ ni lan booi binshɛɣu ni tim ka di lan kuli wɔɣiri pam. Yi gba doo. Koi! Doo chɛ ŋɔ yuli. Wɔɣili. Na. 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 Yɔmyɔwula. Na. Yɔmyɔwula. Na. Yɔmyɔwula. Na. To. A yɛltɔɣa ka na kuli gbubi ka a kpe ŋɔ maa. Oo to. N yɛliya, ya wuhi kpam o maŋ ka o zo wuhiri na chin nambɔɣu. Ka wuhiri na chin nyɛ wɔɣu. O gbubili ka di kpira. Bee ka laa. Nyin yuli ŋɔ maa yaa, di ti ti o kula niŋ. A yuli ŋɔ ti tib o. Dagbaŋ nima ni ku pili zaŋ kana zuŋɔ, m bi tɛhi ni di ti tib o ti ti lahi niŋ di dahi. Nyama, liɣiri pampam la na. Duro. Paɣaba pampam la na. Ka shee ka. Tarata nim pampam la na. Duro. Loori nim pampam la na. Yɛla kam pampam la na. Ayo. Maa lo ku tundi. Eh, da o che shɛm la. Bee shee. Lala n-nyɛli. Dɔla. Fɔra. To, ni kana ŋɔ maa yaa. To. Yuŋ zaa n-doo shee. Yɛltɔɣa shɛli n-ku bili shɛli suhu ni diŋ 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 ka yi biɛɣu ŋɔ ni yaa. Ni kana n-lee ti deei n-zaŋ lala yɛltɔɣa maa n-zaŋ ti a. Ni wula yaa? Chimsi yɛltɔɣa. Ti yiŋɔ ma ti zaaha nyɛ bɛn daa yihi a nam ni bɛ ka lala. Lala. Ka ti tu hali n-ti lahi labisi na ti ʒili ti gbana ŋɔ zuɣu. Lala. Bɛ ka lala. Lala. To yiŋɔ zaaha saɣi deegi. Amaa chimsi ya, chimsi, chimsi bi saɣi ni naan nya. O bi saɣi, chimsi bi saɣi ti. Tɔŋ ya, tiŋ naa, shɛli ku baŋ la ni niŋ chimsi shɛm. M bali ni man fa, man ni bi zaɣisi ka a di yihi chimsi dunia ni, ka ŋun chimsi ka o na ka o di bi lahi be dunia ŋɔ ni. Sɔraba, Naa, a nya ya? Tɔ! Ni o buɣi yɛn ti bela bɛ nam bohi o ya? Ayi. Sɔraba, chimsi ŋɔ ya? Sɔra. Tɔ! Vahin o ya la ya? Lala. Sokam ni ku gbubi ni naa nya o, ka ŋun bi gbubi ni naa nya o maa, chɛli o. Lala. O bɔri ni o lɛbi zom. Ka chɛ Ka mi ŋuni ka o naya fa. Ka chɛ chimsi o kpɛha nini. Chimsi o kpɛha nini. Naawuni zuɣu ka o tuma zuɣu. A yɛn niŋ shɛli chimsi maa. Kuligi soli shɛŋa daa nyɛ o paɣaba ni tu ti turi shɛli ka a ti yɛn ni bi chɛro ka daa bɔri ŋun dihiri ti vi maa. N yɛli ya nyaa, dom loori loori pula ka o mana ti zali ya, bɔ ka yi bɔri ka o zoli? Naa, a ni yɛli ni bɔɣa ti ni bɔri maa, ti bo n-ti yi n-di ti maŋ gili ya ŋɔ, ka bɛ baŋ ni a mali paɣiba pam, ka ti diri ti maŋ ya ŋɔ. Lala n-nyɛli. Lala ka ti bɔra. To n-goya, chimsi n-tuma bee wɔ paɣiba n-tuma, lala ka bɔri o. Naa, maa ku mi ni din niŋ ka paɣiba maa tu ti maa, bɛ yidana n-taba soli ka bɛ naan nyɛ lala soli maa tu ti maa. Di zuɣuya, Tiŋnaa, a nyɛ bɛ ni yɛri kuligi soli ŋɔ maa yaa? Ka ni polo ka m bɔri n-ti lahi maa? Yɛma kuligu soli maa ka n bɔri n ti lahi maa doli kunna maa ka chana. Chibisi ŋun mini o paɣaba maa bi lahi ka fiila pahila a yɛtɔɣa m-be bɛ noli ni. To di zuɣuya, a di zuɣuya, o ni mali paɣ biɛribiɛri zuɣu gba ka chɛ maa di deei ni o paɣaba maa. Yi o ni mali paɣ biɛribiɛri zuɣu ka chɛ yaa di dɛhiri ni o paɣaba maa. To amaa limam paɣ ŋɔ tiŋda n di bi tu ni a chɛ o limam paɣ maa. O be nyam. O be nyam. Di tuya ni a lihi ka di deeg o. Dama zaŋ niriba puhiri kpiɔŋ ŋun zuɣu bi wuhi ni a mali paɣ viɛlli. Oi, o paɣa maa lura? O ku lurimi zaaha. O yaɣa din puhi n-lee luri ka a yi yɛri o maa, dom di tuna a buɣim ma viɛnyɛliŋga, man bi kɔŋ bɔra, buɣim ma. Limam paɣa maa yaa? M ba. Gbuna maa kuli domi yaɣima ta. Ka biɛhi maa ka di nyɛ bihi chɔhichɔhi. A ni ku yɛn gbaai shɛli ka di pali a nuu n-saɣisi a noli ka a tooi vali li niŋ a noli ni m-mɔɣira. Limam paɣa maa. Ka limam je o be yɔŋɔ. O be yɔŋɔ. Limam ku je o be yɔŋɔ. Naawuni dɔɣi kurugu pam. O be yɔŋɔ. O nii m-bala. O ma ŋuni. Limam paɣa maa o dɔɣibu nii m-bala. O kurugiya o ku gali shɛm maa ka o daa ti bi saɣi. Abba. Hai! Shee ka ŋmari zammaŋa. Shee na ya go mi. Shee ka ŋmari zammaŋa. N gumda, n gumda ni yɛn sɔra, n gumda. Biɛha maa ku sami kpɛ ka gbuna maa mi naan duhi ʒɛya. Gbuna maa di ku duhimi ʒɛya. O chana ka di ku nyɛla, o ku chana ka di ku, gbuna maa yaa di ku nyɛla. Naawuni ti ninsal nyɛ shɛm maa. Ni gbuna. Kula limam. Ka limam mali la buɣa ka bi zaŋ o ti puhi maa. Naawuni a ku deei goma pahi. Di deei limam paɣa maa naaya. Wulana gba paɣa maa. N yɛrila a wulana. Wolura. Wolura. Wulana baabuli mi gaɣili bɛ ka kumda da kuɣu. Ka wulana mali paɣa viɛlli nyɔŋ ka mi ni n di bi tuni o zuɣu maa, n mali tuni o zuɣu maa ti puhi. Di zuɣu lihim ka ti nya nya. Sura. Naawuni niŋ a barika niŋ a ni. Ami. N gbara ŋɔ maa n ʒini n ʒini di puuni nyuui. Nyɛ n tima la ka n ʒini maa. A ni ni yuui pam bi nya binshɛɣu din yɛn yi sa kpe. To Naawuni beni. Naawuni beni. Oi. N paɣiri ya. Lala n-nyɛ li. N paɣira. Lala n-nyɛ li. Limam bia ma o bihi maa o bihi maa di bi luri ŋuna bee o. Limam limam bo. O o paɣa maa. O biha maa. Di bi luri ŋuna bee. Di bi lura. Di na ku sala kpɛ. Kaya. Di ku biha maa ku sala kpɛ. Kpɛ. A ku zaŋ a nuu ŋɔ gbaali bia m palli a nuu n saɣisi gbaabu. A taai a noli ŋɔ na ka di kpɛ a noli ni baalim. N zuɣu tiri na dolli. Bala. Ŋmɛya. A yu pam a wula bɛ. Wai yu wa ni yu. Don ma na ti zaŋ nuu kpa ka yɛ ya. A mi ma gabi shitɔa paɣa Naawuni. N paɣa ya. Paɣa Naawuni. N paɣa tuo. Tini nam ŋɔ kpee bila hɛn niŋ. Garinga, garinga, do tɔɣu, do tɔɣu, a du galli, a du galli, juguma yuuni kum bi, juguma yuuni kum bi, naa garinga, naa garinga, do tɔɣu. Garinga, man zan jina n saba gbaŋ ŋɔ. M bɔrimi ni n nyɛla Dagbaŋ nam paya saɣi yaɣira ka a di yɛn chaŋ suuna yili bee amila yili nti di nyɛli n-ŋmaari niŋdi a naŋgban biɛɣu ni. Malimi shili di chɛ nuu ŋmɛbu yim m mini a nimbihi ni laɣim taba man zanjina. Ti yi ti chirigi taba, bɛn woligi dabba ka chɛ paɣiba. A daa tɛhi ni a ku ma mi, wɔɣiri la pa yiɣisi zani, man naa zanjina pa yiɣisi zani. Niŋ ka ti chɛ ka nyin gariŋga ka a baŋ ni ka so nya a, shee je n-nya a. Ni n zaŋ yɛtɔɣa maa zali shɛli polo n-nyɛ, Zinzam pɔrimi. ka o yuli be bimbira ni. Zanjina o maŋ kaana. Zinzam pɔrimi ka o yuli be bimbira ni. Zinzam pɔrimi ka o yuli be bimbira ni. Garinga, garinga, do tɔɣu, do tɔɣu, a du galli, a du galli, duɣuma yuuni kun, duɣuma yuuni kun, naa garinga, naa garinga, do tɔɣu, do tɔɣu. Zanjina, a yɛn baŋ doo nyɛma Naawuni zuɣu shee yɛn ŋmɛla ŋahili ka di chaŋ ti paagi a. Dagbamya ni nyɔɣu din yɛlima din deei bɔbira. A nyɔɣu ti ka a ti taɣili nyɔɣu a ni baŋ ni doo n-nyɛ ma. Zanjina, a pɔri pam! Doo la n-nyɛ li, m mi mi ni ni gbaag a, ni gbaag a kpɛhi n nam yaa ŋɔ puuni, n nam nudirigu ŋɔ puuni, ni gbaag a niŋ di puuni, n nam nuzaa ŋɔ puuni, ni gbaag a kpɛhi di puuni. Zanjina, yi ti gbaag a, yi ti gbaag a. Yi ti gbaag a niŋ nidira ŋɔ puuni, Naawuni zuɣu ni ŋmahim kuɣa, ni ŋmahim kuɣa. Sajina! Garinga! Zanjina o man kaana. Zinzan pɔrimi ka o yuli be bimbira ni. Naa Zanjina. A ma paɣaya o yɛn maa mi timdi gili a mi yɛla ka paɣa ba tuwa gili yiŋɔ hali a wula ka di sali garinga garinga do tɔɣu do tɔɣu a du galli a du galli duguma yuuni kun duguma yuuni kun naa garinga naa garinga do tɔɣu do tɔɣu Nyama garinga a nya n bɛ yiŋɔ yɛli ni naa nyama pa naa nya bi bi mali bi bi mali yɔkoya ku ka bo Ma ŋuna, ma ni nyɛ bia n yaanima so m-bi liri ba. A ni liri ma ŋɔ maa ni yi ti niŋ a ni wa zuŋɔ. Mani, man yɛn bua yɛn bua la paɣiburi m-bi yɛn bua doo kuri. N yɛn sɔŋla kpaŋ ŋɔ nyin gariŋga ka ku a. A yi bɔri ni ti o nya a ni niŋ binshɛɣu maa, nyin maa niŋ li. Gariŋga sheegi nya. Nabɔ nya, nabɔ ya nya, shia je yoli, shia je yoli, shia je kpaŋli. Ŋun daa zaŋ o man dɔni n-gol o, n ku o ba, n ku o ba, n daa pun nyɛ bia, a mi pun ku a kpee nyin gariŋga. Amaa man ŋuna a chiima kubu, binshɛɣu ka zuɣusaa n-duri ku kpaligi bia wolli. Naa, Naa Gariŋga, a yaannim daa na ʒin chaŋ tooni ka lab nyaaŋa, tummi a nam tuma. Bɔ Naa n-nyɛ Gariŋga. o nyɛma? Paɣ kpiŋ paɣ cheege paɣ ŋuɣo daa duri wa yoli ma mi doo ka a chɛ ka kura ti kulo ni naa gariŋ maa cheege yoli. Gariŋga do tɔɣu a du galli duguma yuuni kun Gariŋga cheege nya ŋun daa zaŋ o ma doli ka ku o n ku o ba n gondi niriba paɣaba ka fari niriba paɣaba ka ni naa nya bɔ nya na bɔ nya nyini. Na bɔ nya chɛba a yɛn niŋ shɛli nyin niŋ ma. Silimiinsi ŋari bi ŋari ya ni a burning tree can never straight. Ni ninsal doo ŋun ku chaŋ tooni ka lan labi nyaaŋa ni yɛli shɛli maa n yɛli li garinda hali niŋ binshɛɣu ka naan nya a suŋɔ pa naan nya a biɛɣuni mani din yɛn niŋ ŋɔ din niŋ ma. Garinga garinga do tɔɣu a du galli duguma yuuni kun duguma yuuni kun. Hey! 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 Wai! Hey! Wai! Garinga! Hey! Hey! Sayona! Garinga! Garinga! Sayona! Hey! Kpɔŋ to ka ku dabili ŋɔ. Hey! Garinga! Kubira! Garinga! Darigu yo! Hey! Naa! Hey! Garinga! Naa! Ŋumbɔŋɔ la ŋun bi tu ni a ku o ka bɛ nya o suhu. Dari n-ku do kpɛma, a ni di chaɣ bi tib o buɣim. Hey! Garinga mani! Man yɛla, a burning tree can never straight. Ya doo ku chaŋ tooni ka lab yaaŋa. Mani! Ŋuni n-nyɛ naa zuɣu? A pa naa. N-dam. Ŋuni n-nyɛ naa zuɣu? Garinga n-nyɛ a pa naa. N-yi di chɛ ka di pa buta. Ŋuni n-nyɛ Pa naa n-nyɛ a garinga. Pa naa n-nyɛ a. Garinga! Garinga, garinga, do tɔɣu, a du galli, galli Juma yuuni kum Juma yuuni kum Naa Garinga Naa Garinga do tɔɣu Naawuni na ti tamla ni o ti ti zuɣu suŋ. Naawuni ni ti ti zuɣu suŋ ŋɔ maa, pumpɔŋɔ a nya alaafee. To a ni nya alaafee ŋɔ maa, m bi yɛn niŋ fa waɣili. Amya bee o? M bi yɛn niŋ fa waɣili ka sakuro ti ti nyuo ma toli gbuni. Baansi din nyaaŋa Dagbaŋ mi ni kpɛm ku be yaŋa ka kpee busaa. A ni nya alaafee ŋɔ maa, ti paɣiri binnamda duuma pam m-paɣ o tumo pahi. To, binshɛɣu din beni nyɛla ni yɛn yɛl a shɛm. Suhi Naawuni pam, suhi Naawuni pam. Anabi sallallahu alaihi wasallam maŋmaŋ yɛli ti ni binshɛɣu n-kani taɣiri Naawuni zaligu pahila adua. Di zuɣu suhi Naawuni pam, paɣ amaŋ pam. A nya a dimba ŋuna, ban kuli miri a mi ka miri kpe a. Di zuɣu Naawuni yi niŋ a yiko ka a yi gbaai daliri, di ʒɛla yɛlli dibayi. A yi nya naɣ piɛlli, nyin kpaŋ maŋ pam ka a bo naɣ piɛlli n-suhi suhigu maa. A yi ku tooi nya naɣ piɛlli maa, ka ni tooi nya naɣ piɛlli zuɣu ni o bɛma, nyin bom bɛma anahi maa, tooni bɛma ayi, nyaaŋa bɛma ayi m-pahi naɣ zuɣu maa zuɣu n-zaŋ suhi. A mi ni tooi nya lala naɣ piɛlli maa maŋmaŋ suhi, tɔ falilahi alhamdu din ŋmana. A mi ku tooi nya ka nya naɣ sabinli nyɛ n suhi ma, zaŋ naɣ sabinli maa suhi. A bi nya o maŋmaŋ ka nya o zuɣu ni o be ma. Nyɛ n zaŋ suhi n-yɛli binnamda Duuma ni ti tamlana ni a bela zimsim ni. Ŋun Naawuni mi mi binshɛɣu din be suɣisili ni ni polo ni. Ŋuni m-mali wuntaŋ ni kpɛhiri yuŋ ka mali yuŋ kpɛhiri wuntaŋ ni, ka a bɔri ni o yihi a n-zaŋ zali polo ni a dimba, ka lirim bɛ ninni, ka nahu ni liri n-ʒiya shɛm ŋɔ, ma naɣ sabinli yi chani yuŋ a ku nya o. Di zuɣu o lirim maa dimba ninni, ka naɣ sabinli ni yi gari bimbol la. A mi nya naɣ piɛlli maa, ka a lan ka viɛnyɛla. Duuma Naawuni ni ti tabili a bɔrila ni neesim. Di zuɣu a dim kam zaa ha yi tooi taŋkpaɣu chɛ a ninni, Naawuni ŋun yihim li ka chɛg a ni. A mi bɛ o? Ti ni niŋ muhimma shɛŋa niŋ a niŋgbuŋ ni ŋɔ maa, di pa a nyɛvili tariga, Naawuni ni zal a shɛli. Mahaluchi bia Adam bia n-lan kani n-ni tooi niŋ a fira a ko ka di gbaag a. A mi bɛ o? Dinzuɣu kpaŋ a maŋ ka a leei. Naa sabinli maa ti nyu o. Ni daa m ba Chimsi ni daa ka ti zaŋ ma chaŋ ka n ti di naa m ma, o daa zaŋ m ba niɣi maa n-wuhi ma ka n daa taɣi ba ti Fulaani so o ni ʒiya saha shɛli ŋɔ, m mini m ba Chimsi maa kɔŋko m-be maa, amaa naɣ sabila daa zooi bɛ puuni. To kpaŋ maa maŋ pam, a bi nya N ni tibir a maa, bɛn kanna ti bɔhir a yɛla ka n yɛli ni a kani. Ɛɛn? Dagbamba mi n-yɛli bɛ yɛla dibayi ni zuɣu m-beni n-ŋubiri yɛma bee o? Zuɣu ni beni ŋubiri yɛma ŋɔ maa, m bɔrimi ni a niŋ wula? Ni a sa niŋ sɔhibiɛɣu ni daadam. Dagbamba lahi sɔŋla yɛtɔɣ shɛli ni nyɛvili ŋmanila dikpini di bɔrila taba, a bi tarili ka saa burili di lurimi. Amina bee o? Zuɣu kpaŋ amaŋ ka a deei a suhu lala suhusuŋɔ maa ka ti bukaata mali. Din beni m-bala. Hii, man ŋuna, yɛlimaŋli, man niŋ n yaa tariga. Hii, di zuɣu din beni m-bala. Hii, di zuɣu chama, di nyɛ shɛli kam zaa ha, ti ni baŋ ti ni yɛn niŋ li shɛm. Di zuɣu chama. Hii, insha Allah, insha Allah, insha Allah. Wai! Bandi ŋuna bi bahi bandi bɛ daa yɛn chɛmi kuwa bɛ chɛn kuwa di saha bɛn daa zaŋ a wuhi ariziki shɛli maa ka bi dili yoli n mi ku saɣi lala n ku saɣi hɛn kpam ku doli noo ka tɛhi ni o ma amaa wa mi ni noo ku tooi nyɛ gbaangalli naɣila man kalinsi nyaaŋa n ku saɣi alikuran din zaa nyɛla tim Alikuran zaa, di zaa nyɛla tim ka naa ni ti tam lan zaŋ li ti ti musulinima ni ti mali tibira. N ku saɣi la eh. Ganga naa Gariga wɔɣili bia maŋma laa binyɛli a ni ŋma hali o ni kɔŋ naa Gariga ti chuɣu o ʒi tiŋa. Zuŋɔ alibarika m-bala. N kuli garitimi ka nya nayili maa ni niŋ ma shɛli. N kpam puuni n nyɛ naa karili maa. Mani mani yɔɣɔ zaa bela n nuu ni n nuzaa ŋɔ puuni n yi ku kpibili ŋɔ to di mi yɔɣɔ barigi maa mani. To saha di kani. To! Ka chɛ n di nyɛla ninvuɣ so ŋun yɛn niŋ a niɛma. N di nyɛla ninvuɣ so ŋun yɛn ti a liɣiri n-ti a nyɛvili kɔɣinli. Gafara ka mɔri di ka a suui. Ya ka a yina bee ŋun lee nya a laa n-ku tu ni m-bɔh a gafara ka m-bɔh a laa bɔhigu maa. N yila n Duuma sani ka lahi labi n Duuma sani. N yila n Duuma sani na ka lahi labi n Duuma sani. N-tɔ, n-tɔ, n wumna, n wumna. Man bi mi so shee wundaba, di zuɣu yɛn niŋ a la nɛma. To amaa saha di kani. Di nyɛla ninvuɣ so ŋun yɛn ti a nyɛvili wɔɣinli ka chɛ a ni ʒiɛm a na a ku lahi paai di puuni. Yɛn yɛn ti a la nyɛvili wɔɣinli. Yɛn ti a la dunia nam ka a zani ka a yihi ni tooi chaŋ ti lu wulimpuhili ni wulinluhili. N-ti a liɣiri din saɣi laɣiri. Loorinima, yuri, binshɛɣukam. To amaa saha bi saɣi. Wɛ amaa, bɔli diri yɔɣɔ mani yɔɣɔ zaa bela n nuu ni. Saha yi ka n-ti a ŋun lee n-ti a saha maa? Man mani. Di saha bela ʒi maa, ka o ʒi m-miri ma viɛnyɛliŋga. A yɛtɔɣa maa yaa shee je karili ban ti ma ŋun ʒi o maa man na garinda yɔŋɔ virili man ni lihi yɔŋɔ maa di pɔri pam na gbubi o maa hali ni bi zaɣisi gba ka ni ku dunia zaa nusa ŋɔ ka ku zaŋ dunia zaa Domi a ti chɛ ka yɛŋ maa yi ku mali ʒii na ka kpuɣi nini zaŋ tiri bia ni o paɣa o, o puhirila Naa Gariga, Naa Gariga, Naa Gariga. M ba ŋun yɛn zaŋ zuɣu ti maɣili o, n di maŋ yaɣiya, n di maŋ yaɣiya. Ka yi ti di di dunia nam ŋɔ, wula ka yi niŋ? Mahama la dari zaa yi niŋ ŋɔ ni gafara. Di zaa viɛli pam, to amaa naan ku paai yuuni. N ya ŋɔ nam maa di niya pam, ka ya ŋɔ tuli ŋmanila buɣim. To amaa. Pa ʒim la yi pam, ʒim din yiya pam ka di nyɛ dundoya hali dundoya maa tuma m-bala. Dundoli din bala nim maa pa tumtumsa m-bala. Bukaata maa dirila paɣa nyaankubo ŋun be mɔɣu ni o zuɣu. Ŋun ka yiŋa ka a chɛ ka di ŋme o zuɣu. A ni bɔri dunia binshɛɣu kam, a nyɛla ŋun yɛn nya li. Dunia zaa yɛn bela a nuu ni, pa yiŋa n-lahi yɛn be a nuu ni kamani a ni di puɣisi shɛm maa. To din di tahili ka yɛli saha kani maa, a nya ŋɔ a ni tooi nya li. Paɣa nyaankurugu zuɣu ka di dira. Chɛliya n gaafara n taali. Ban! Ban ya! Ban! Di mi wɔɣ o ka o ŋme a. Man bi diri bindirigu bi deeri kom. Man bi diri. Man bi nyura. A sɔŋmi ka n kana, a ni mali saha ka n sɔŋ a pumpɔŋɔ. Saha din beni. Paɣa nyaŋ o zuɣu. Ihi, ihi, m moya, zuɣu ŋɔ timda ka zuɣu ŋɔ bɔɣa a shee ku bɔŋɔ mini o, ihi, ku ʒiya ni maa chaŋ shɛm. A gba yaa, hmm? N kana yaa. Mpa! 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 Lɔri maa ka n kaani n ti kɔri ka n daa ti kɔri ka yɛ chaŋ chaŋ ka yɛ doli ni n chɛpa n ku tum chɛpa. Mini yi daa mali alikauli, to amaa ŋun pɔŋɔ jɛma ni chaŋ pɔi ka na yi yuli na ni lahi niŋ. Saha kani. Saha kani. Saha kani. Saha kani. Dunia, dunia, ninsal nini na ʒini tuɣi o nuu ni bini. Ah! Yi mini dunduŋ ŋɔ ni ni je yi kɔr shɛli, ka boli chɛ ka di je binshɛɣu ka yi niŋdi li boli tahili. Yi mini dunduŋ ŋɔ bi bɔri voli, boli tahili. O yɛn chaŋla ti. Paru, ka o yɛn zaŋ sɔɣi Muhammadu zuɣu, bula ka a je bula ka a je. Ka je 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 ka ye. Zanjina, Zanjina, o man kana, o man kana, zinzan pɔrimi ka o yuri be bimbira ni. Zanjina o man kana, Zanjina o man kana, zinzan pɔrimi ka o yuri be bimbira ni. Naa Zanjina, Naa Zanjina, zinzan pɔrimi ka o yuri be bimbira ni. Zanjina, Zanjina, o man kana, o man kana, zinzan pɔrimi ka o yuri be Zanjina o man kana, zinzan pɔrimi ka o yuli be bimbira ni. Naa Zanjina, zinzan pɔrimi ka o yuli be bimbira ni. Garanga a nyɛ ka n kanna kpɛ ka kpambali so doli ma man pala paɣa ka n yɛn bɛ n nayili ka chɛ ka shɛba guli ma n mi pala ninvuɣu so ŋun tum tuun biɛri ka yɛn doli ka chɛ ka dabiɛm mali ma Sampaa ŋɔ ni ka a daa lo ma ni a yi di a nyɛvili, ka Naawuni ti yu ka m bi kpi, ka labina zuŋɔ dabisili ŋɔ n-gbaag a lo kpe ŋɔ ŋɔ. A daa lo ma mi zali ni kum ni konyuri kuma. Lala noo ka yɛn lu a zali ka kum ni konyuri ka di kuwa. N daa yɛla, Kpe ŋɔ noo ka a daa lo mani naa zaŋ jina. Ni kum ni konyuri ni di kuma. Ka n yaanima, n banima ni ya ŋɔ tiŋgbana ka bɛ daa zani n nyaaŋa ka n daa faai li. M malila kara ka daa faai maa. Nyin garinga, a ka kari shɛli kum ni konyuri n-yɛn ku a kpe ŋɔ. N daa ti yɛl a garinga, jɛrigu ba ka ti wɔbiri ka o lara. Ashe baa bi gbaari wɔbiga, ya baa o bi gbaari wɔbiga. Jɛrigu. Jɛrigu maa wumya, jɛrigu ba ka ti wɔbiri ka o lara. Jɛrigu baa bi gbaari wɔbiga, baa yi timdi wɔbiga, o yi timdi o, o yɛn zaŋla o nyee fiɛbi o ka zaŋ o gba yiŋga noo ka o furi tiŋgbani ni. Man zani jina m-paya na so ŋun ni kuugi. Amaa nyin garinga garin sheege garin daan duuri ŋɔ man zan jina biɛɣu kam zaa a yi ʒi ŋɔ maa yi chɛmi ka bi nɛm naanzua ka ti toori naanzuu maa na n-ti suura ka a nyɛla fitina shɛli din daa beni naa daa naandi tiŋgbani ŋɔ niriba maa shɛm maa nyin garinga a ni daa nyɛ niriba maa shɛm maa a ni nyɛ di zaɣ yiŋga kam zaa ni tooi di a ni tooi di a ka zaŋ nyin garinga niŋ di puuni ka ba ni alali nyɛ ma gbana ŋɔ maa m bi biɛhinli mi n yaannim gbana m-bala M ba nim gbana m-bala, n tiŋgbani ku saɣim zuɣu. Tiŋgbani ku saɣim zuɣu. Daɣiri kum, ni daɣiri kum ka yi ti ka di. Nina yi ti nam lɔŋ naan ti yɛli. Nina di ni nya nam lɔŋ naan ti yɛli. Zanjina, Zanjina, o man kana, o man kana, zinzan pɔrimi ka o yuri be bimbira ni. Garinga, garinga, do tɔɣu, do tɔɣu, a du galli, a du galli, juguma yuuni kum, juguma yuuni kum, naa garinga, naa garinga, do tɔɣu, do tɔɣu. A du galli, a du galli, juguma yuuni kum, juguma yuuni kum, garinga, garinga, do tɔɣu, do tɔɣu, a du galli, a du galli, juguma yuuni kum, juguma yuuni kum. Zanjira, man ka a gbaari lɔra, man garinga ka a gbaai lo, ka yɛli ma ni a yɛn bɔhila biɛri. To yɛn yɛlami, Man ka kari, amaa m mali kari nyaŋa. Ka naɣila Dagbaŋ kurili ha, ti yaannim maa daa bi malila nam yaa n-diri nam. Garinga. Ka naɣ di shiri nyɛla yaa ni jɛrilim ka bɛ daa mali diri nam. A yi ʒini bimbini ŋɔ zuɣu ni gban shɛŋa zuɣu ni yiɣisi ka a ʒini ŋɔ maa, kpiimba ban di dɔni. Zanjira ya yɛlami, a yi zaŋ a nuu tim buɣim ni ka lama ti zaŋ li gɔhi so, bɛn baŋ ni buɣim ni ka a tim. Garinga do tɔɣu. M pun bi tam saha shɛli ka bɛ ka ŋmɛri ŋahili tira ya nyɔɣu din yɛm ni deei bɔbiri. A zaŋ a nyɔɣu ti taɣili nyɔɣu ni chɛ ka a baŋ ni binyɛhiri ayi ka Naawuni nam dunia yaa ŋɔ zuɣu, dini n-nyɛ Chiyaama ni dunia. M min a zaa ni laɣim Naawuni sani, to amaa yɛn yɛlami, yɛn yɛlami. Yɛman yuli m-booni kamani Abigail. A ni duɣi ma hal man ku tooi bi, man mi chɛbisi bibu. Man ʒimi yi maa na, mani man garingi ʒimi yi maa na, zanjina Naawuni zuɣu. Mani yɛn zaŋla a ʒim n-duɣi a, zanjina ka bi niŋ binshɛɣu niŋ di ni ka ŋuba, ka ŋuba ni niŋ kahaya. Zanjina, bɛ shɛli sa niriba. A ni nya ma, a ni nya ma, a ni nya ma. Sajina! Tiŋna garinga anam ŋɔ dariga nam bala. Ya bi beri ka zaŋ di nam ŋɔ na garinga ka ku zaŋ ya maŋli gbubi niriba ŋɔ ka naandi ba ti kali ni bi saɣitili nam gbana bi saɣitili ti tiŋgbana ŋɔ zaɣisili na garinga ka napoli nyɛ nyini ka fari niriba paaba ka napoli nyɛ nyini ka a nini ti ku shɛm ŋɔ tiŋna garinga anam ŋɔ kɔrim fɔli nam tiŋna garinga anam ŋɔ dariga nam bala tiŋna garinga anam ŋɔ kɔrim fɔli nam tiŋna garinga anam ŋɔ dariga nam bala tiŋna garinga anam ŋɔ kɔrim fɔli nam tiŋna garinga anam ŋɔ dariga nam bala o man kana paama suhulo zanjina nyide ku niŋmi la suhulo a yaannim ni zaba a zuɣu ma wum ya bɛ o tiŋgbana ni zaba a zuɣu namgbana ni zaba a zuɣu a pala punsarigu a nyɛla gumbindigu di zuɣu chɛ ka a suhu doya ma wum ya bɛ o di zuɣu niŋmi suhulo ma wum ya bɛ o.